Билигин ити ыарыыбытыттан оччо киһи өллө, бачча киһи өллө диэн күнэ статистика тахха тура. Күһэйэн диэх ханаада дии вакциналааһын билигин холобура буола турар. Оннук дьоннор ити ааспыкка да эппитим буолла биоробот курдук буолан хааллылар. Дьэ хайдах бу биир дьиэ баһаартан хаалан хаалла? Дьиэ эмиэ толкуйдуур толкуйдаах дии. Уот эмиэ толкуйдуур толкуйдаах. Кинилэр кэпсэтэллэр. Да? Договордаһаллар. Алгыс диэн таптал диэн. Групповой таптал диэн. Баҕарба туохана эппитин ханыһып. Аха, алгыс уйбаан наһаа үчүгдүк хөбү этэр, наһаа хөптөөхтүк этэр, ол гынан баран холобура бэйэтин олоҕун ылан көрдөххө, иккистээн ыал буолбут киһи диэн. Арчы дьиэтин дьэ иккис этээһин ылан онно бизнестыы олорор диэн этии бар. Ийэ кут иһигэр баарын билинэр киһи. Ол киһи буолан айар тутар. Ити арчыланыы диэн иһин биэр киһи этин баанньыкка хууйан биэрэр курдук. Ол бу аурата бысталаммыт киһи. Ол бу аурата толору киһи. Оройун үрдэ сылдьар киһи. Иван Герасимович дэ үтүө күн булуохтун. Бу үтүө күн диирбин наһаа өр кэтэстим. Тоҕо диэтэххинэ биһиэт кэпсэппиппит бэс ыйыгар кэпсэтэн ылбыппыт бу ыһыах хаҕана. Ол кэпсэтии кэнниттэн наһаа элбэх дьон ханаатын эттэ. Оннооҕор хаһыакка кытары хуруйа сылдьыбыт дьон бааллар бу Алгыс Уйбаан этиилэрин ырыппыт дьоннор бааллар. Миэхэ олох күнү-түүнү күн бүгүҥҥээҥҥи диэри хуруйаллар дьон бу интервьюгун көрдүбүт, кэпсэтиини көрдүбүт, маннык санаа баар, ону кытары сөбүлэһэбин, маны кытары сөбүлэспэппин диэн дьон аһыллан бэйэтин санаатын эмискэ баайы элбэх киһи эттэ холобура мин бу суруналыыс буоламмын иһин ону маны таһаардахпына биирдиилээн иккилиилээн били отзывтар дьон санаалара кэлэллэр ол гынан баран тоҕо эрэ бу кэпсэтии олох уратытык туохтаата дьон сүрэҕэр быарыгар дууһатыгар киирдэ дуу диэхпин баҕарабын уонна хаама интэриэһинэй диэн туох СВФУ учуонайдара тахсаннар миэхэ бу эһиги кэпсэтиигитин стенограммаламмыт хас биирдии тылын барытын бэчээттээн таһаараммыт анализтаан эрэбит диэн соһуттулар ити тоҕо эбитэ буоллар Дьабасадан туран үтүө күн. Оннук. Киһи ааспыты ханыан иннинэ бу күнүн тутан олоруохтаах. Үтүө күнэ ис иһигэр баар буоллаҕына, оччоҕуна уруккуну маннык көрөрө, анаарара, барыта сэргэх, үчүгэй, бүгүҥҥүнү кытта ситимнээх, ол аата инникигэ дьайыылаах буолар. Кэскиллээх диэххэ Кэскиллээх. Ол иһин ити үтүө күннэрин туппакка сылдьар дьон уруккуну хасыһан киирэн бардахтарына эргэрэн хаалаллар. Буомуран хаалаллар. Урукку билиҥҥигэ бар, билиҥҥи инникигэ бар. Ол иһин бүгүҥҥү үтүө күнүм, мин бүгүн күммэр махтанан олоробун, айылҕабар махтанан олоробун. Күнү суон икки чаас саҕана эти баарын эппитим дии барабын кэлэбин диэммин. Дьиэ холумтана түһүүтүн хиэрин туомун толордум. Ол онно айылҕа уола иһаарылларыгар тыл этиллибитигэр күн тыган кэллэ. Уонна дьэ үтүө күүскүтүн хаалларан дойдугутугар төннүҥ диэбиппэр күн киирэн хаалла. Аны дьоннор бары сөҕөллөр. Ити эмиэ быһа түһэн этиэм этэ били ютубка интервьюбут тахсыбытын кэнтэн аллара дьон ханаатын суруйар комментарийдыыр онно этэн тураллар бу алгыс уйбаан тыл эппитин кэнниттэн ардах тохтообутун көрбүтүм ардах түспүтүн көрбүтүм чычаахтар кэлэн ыллаабыттарын истибитим диир дьоннор бааллар эбит ити айылҕаны кытары хайдах инник кэпсэтиэххэ сөбүй дуу эбэтэр Ити буллаана киһи үс кутун кытта хитимнэх. Биһи күн сиригэр оттон ийэ куппутунан аҕа ийэ тапталыгар бигэтэммит оҕо буолан кэлэбит. Онно халгын буор куппутун ылынабыт. Үгүс дьоннор халгын буор куттарын аһындьаллар. Токкуйдарынан уонна эттэринэн-сииннэринэн. Оннук дьоннор ити ааспыкка да эппитим буола биоробот курдук буолан хаалаллар. Бу чараас бэттэх эйгэни кытта сылдьаллар. Рамкаҕа киирэн хаалаллар диэн хашиды быһаарбытын. Онтон ийэ кут диэн бу аан ийэ дойду тутуллан турар тыынын кытта биһи куппут сүрбүт ситимэ ааттанар. Ийэ кут искэ көрдүүллэр. Сүрэххэ баара буолуо, тапталга баара буолуо, ханнара иэйиигэ баара буолуо, талаан арылларыгар баара буолуо дииллэр гынан баран, ити айылҕаҕа бу толору буола турар үтүө хитими кытта хитимнэһиити ийэ кут. Ити ийэ куту искэр баарын билинэн тас эйгэни кытта хитимнээтэххинэ, бэйэҥ хайдах туох эйгэни ылыммытыҥ тула өттүгэр буолан киирэн барар. Былытан ырыахха сөп, хамыыры тохтотуохха сөп, кустугу таһаарыахха сөп, холору үөскэтиэххэ сөп. Аха. Бу испэр бар ийэ куту тас эйгэни кытары хибээстиирим туохтан турарый? Тугун ыхтаахпыный? Дьэтиннэ айылҕатынан эрэ диэн өйдөбүлү биһиги ылыныахпытын наада. Биһи үксүн бу дойдуга артыыстар курдук олоробут. Да? Артыыс диэн наһаа куһаан тыл буотах диэҥэ. Ол гынан баран артыыстаан барда диэн ким эрэ үтүктэрэ ааттыыллар. Дьиҥэ ити идэ буоллаады. Үчүгэй идэ. Дьоҥҥоттон уруп буолбут образтары көрдөрөллөр. Ол гынан баран биһи артыыстыырбыт диэн бу дойдуга биһиги ийэ куппутунан айылҕа киэҥиттэн айдарыллан кэлэн баран наар ким эрэ курдук буолабыт. Ким эрэ обраһыгар киирэбит. Наар Ленин хиэнэҕин диэбиттэрэ бастаан. Онтон революция уолаттарын курдук буол диэбиттэрэ. Онтон дьэ коммунист партия образтара, араас паяттар образтара. Билигин була аныгы оҕолорго. Билигин капитализм обраһа. Эти ол иһин буллаҕына биһиги ханнык эрэ ханнык эрэ ити быстах образтарга киирэммит, ол образтар биһитин арамкаа киллэрэн кэбиһэллэр. Ол иһин дьити итинник сылдьар тухары киһи кыаҕа наһаа кыра буолар. Ото туох куһаҕаннааҕый? Холобура, бу билин кыра оҕолору дьэ Арсен Томскай курдук буол, бу индрайвер курдук компанията тири аан дойдуну баһылаа, Стив Джобс курдук буол диэн. Инне холобура мин туох куһаҕан баарын көрбөппүн тоҕо диэтэхэ киһи биир киһиэхэ талаһан бастаан ута оннук көҕүйэн холобура үчүгэйгэ барар буоллаа дии. Үтүктэрэ сылдьар киһи үтүктэр эрэ, батыһар эрэ. туһанар эрэ. Онтон ийэ кутун илдьэ сылдьар киһи, ийэ кутун иһигэр баарын билинэр киһи. Ийэ кут иһигэр баарын билинэр киһи. Ол киһи буолан наар айар-тутар, оҥорор. Хуохтан баар оҥорон иһэр. Ол аата буоллаҕына маны аутентичность диэн быһаарыахха курдук да? Кимиэхэ да майгыннаабат соҕотох уратытын өрө тутан. Итиннэ эмиэ хааччах оҕус буолуон сөп. Дьиҥэ киһи айылҕатынан наһаа элбэх хайысхалаахтык арыллар аналлаах. Многомернай диэххэ. Ол иһин буллаҕына киһи айылҕаны кытта дьайсыыта наһаа элбэх эйгэлэри кытта ситимнээх. Хырдык ыраас эйгэни кытта ситимнэспит киһи наар итинник чэчириир, эбэтэр бу Биһиги көрбөппүтүнэн буола турары сиргэ материальнай гынан оҥорон таһаарыы ити эйгэ, ити үс куту кытта дьүөрэлэстэҕинэ кэлэр. Материальнай эмиэ кэлэр ол аата. Материальнай эмиэ кэлэр. Биһиги буллан бу эппит-сииммит диэн химическэй лаборатория курдук. Биһиргэ баар тампаратыттан оҥоһуллан сылдьабыт. Халгын куппут диэн бу биһиэхэ киллэрбит өй-санаа. Ити ийэ куппут диэн бу айылҕаҕа хөпкө, айылҕа тутулугар хөпкө биһиги холбоно сылдьарбыт. Ол иһин итинтилэрин хөпкө бэйэлэригэр ылыммыт дьоннор, ити бэйэлэригэр баарын билиммит дьоннор, ол дьоннор баҕа санаалара куруук туолар. Онто итини кытта хитимэ суох киһи баҕа санаата кутуйах хаамыытынан диэбиккэ дылы. Ким эрэ үтүгүннэҕинэ, наһаа күүскэ харах көлөһүнүн тохтоҕуна, элбэхтик эрэйи көрдөҕүнэ, утарыта киирсиилэри сөпкө уйар буоллаҕына уйдаҕына, оччоҕуна эрэ. Оҕону иитэргэ били уруккаттан туһанар холобура туохтар бааллар дии. Харчы үлэнэн кэлэр, мээнэ ыһыахтаныма харчыгын харыстаа диэн эбэтэр без труда не вытащишь рыбку с пруда диэн этиилэр бааллар дии. Бу киһи эрэйи көрдөҕүнэ тугу эрэ үчүгэйгэ тиксэр. Туох эрэ харгыһа туораатаҕына ситиһии кэлэр диэн. Оччоҕуна ити модель диэххэ диэн учалы. Ити буллаана Бэйэбит бэйэбитигэр уустугурдуун да куйдуур курдук буолар эбиппит да? Да. Бу эти сиини эрэ кытта хитимнээх, ити материяны эрэ кытта хитимнээх, инник хааччахтарга киирдэхпитинэ, биһи ити үп, хаччы, үлэ, хамнас диэн өйдөбүллэри ити ылынабыт. Дьиҥэ киһини киһи хаччы иһигэр батан киириэ суохтаах, киһини хаччы батыга сылдьыахтаах. Киһи үлэ иһигэр батан киириэ суохтаах, киһини үлэ батыһыахтаах. Ол иһин биһи ким буоллахпытына, туох буоллахпытына, бэйэбитин хайдах билиннэхпитинэ ити эйгэ барыбытыгар бэйэбитигэр баар буолуон сөбүй. Итини биһи киһи аймах билиэхтээх билигин. Ити хаха былыр-былыргаттан бэйэтигэр илдьэ сылдьыбыт ис күүһэ кыаҕа буолар. Ол иһин ити ис кыах сөпкө арылларыгар биһи бастатан туран ким диэн ааттаахпытын, Умнан кэбиһиэхтээхпит. Эн этиҥ эрэ ааттаах. Эн бу Николь олороон Өссө атын ааттааххын да дьонуҥ биэрбит ааттара. Бу иккис аатыҥ. Ол иккис ааккар эмиэ баппакка олороҕун. Киһи этэ-сиинэ эрэ бу Уйбаан, Маппый, Даайа, Маайа буолан олорор. Ол иһин буллаан биһи бэйэбитин эт-сиин эрэ быһыытынан ылыннахпытына, биһи наһаа кыра арамка иһигэр киирэбит. Киһи этин-сиинин иһигэр баар дуу, эбэтэр эппит-сииммит биһиспитигэр баар дуу? Ити олох атын-атын көрүүлэр. Ыһыллан-тоҕуллан куччаан рамкаҕа киирбит киһи били кэпсэтэбит, үөрэҕи барар, өйдөбүлэ кэлэр, ылынар. Уонна бу ийэ кутун ылыммыт киһи ханнык событиелартан билэрий дуу, ону тугу чувствуйдаан барарый дуу, хайдах биллэрий бу? Ийэ кутун ылыммыт. Итини буллана билин нуучалар эбэтэр билигин ити муода үөрэхтэр бааллар ди дьэ духовнай хайдыы ди личностнай хайдыы ди ити туох диэннэр бааллар ди озарение диэн прозрение диэн ити били урук көрө сылдьыбат көрбөккө сылдьыбыттарын таба көрбүттэриттэн ол онтон үөрүүнү ылыы дуоһуйууну ылыы онтон уоскулан кэлиитин итини ааттыыллар диэти ити холой биһи якут диир буоллахпыт якут иэйиитин кытта хитим диэн Онтон атыттар буллааны ити энергияны атыннык да ааттыахтарын сөп, онно атын эйгэннэн, атын өттүнэн эмиэ көрүөхтэрин сөп итини. Хахаҕа эрэ баар буотах диэн. Ис хоһооно биир, атын атын ааттаах буолуо. Ол гынан баран биһи ити баарын этэн ааһарбытым, ийэ куту хороҕор биһи ханнык эрэ түгэннэргэ хара-хара хабан ылабыт. Били замыканиелыыр төлөпүөн курдук хара-хара ханнык эрэ кэмнэргэ э бу ийэ кут баар эбит ээ диэн эти чувстволарга киирэн таххабыт. Мин буллаана өсөһөн тураммын урут ийэ куппутун утута сатаабытым. Да. Дьоннор курдук буолаары. Урут мин оҕордохпуттан баар буоллаат ити. Ону буллаҕына мин дьоннор курдук буолбатахпын, мин уол курдук буолбатахпын диэн ону утута сатыыбын. Онтон утута сатаатахха утуйар буолахан барыа кини. Онтон буллаана били ханнык эрэ кэмнэргэ миэхэ эмиэ быстахтык маннык көстүтэлээн барбыттар. Ийэ кут иэйиитэ диэн. Ону буллаана холобур маннык көрөбүн. Били олоҕум түгэннэринэн маннык хартыына курдук көрөн ыллахпына ханнык эрэ түгэннэр эми туора күлүүстэр арыйан иһэллэр киһиэхэ. Киһи ханнык түгэннэргэ өйдүө. Ону били дьоннор эмиэ интириэһиргииллэр этини. Баар кинилэргэ эмиэ итинник түгэннэр буолан ааспыттара буолуо. Холобур буллаҕына Хаамай ытырыык ыты иитэбин. Ыскалаах харабынайа буолан ыппыт ыты. Хас эмэ ыһылы быһа удьуорунан ыппыт. Уонна ыт да ыт оҥоробун. Ыт мааныта, ыт булчута. Аны ол кини таптыыгын. Таптыыгын да таптыыгын, харыстыыгын да харыстыыгын. Уонна кини хайдах буолуохтааҕын курдук кинини кытта сыһыаннаһан. Кини оннук буолан хаалар. Киһи хайдаҕый да ыта оннук буолар. Ардырхас дьоннор ыттара эмиэ ардырхас. Билигин ыттар наһаа үрдэммиттэр буотта. Дьон майгытын батыһаллар ити. Дэриэбинэлэргэ көрөөт. Урут дэриэбинэ ыттар олой үрээччилэр ол. Билигин дэриэбинэ ыттара бары киһини үрэллэр, хайыыллар этэ. Ити барыта хаһаайын хайдаайда эт. Холой фирма үлэлииһи дьима. Би тугу ынахтары биэрэллэр. Хорох уолаттар буоллаҕына тэппити кытта тэпсэллэр тэҥҥэ. Мин буоллаҕына били ол бииргэ үлэлиир уолбун кытта хааспыт унаҕаспытын туола илик икки буолан биир ыанньыксыт оннугар сылдьабыт. Ынахпытын таптыыбыт да таптыыбыт. Аны кини кута хүрэ били ол хымнаабыта диэн кэпсээбитим нааспыкка ол ынах аа хымнаҕас ынах буолбута. Армия сырыттахпына кини миигин батыга сылдьар этэ. Кута. Мин чувствуйдуур этим ол ынах кэлэрин. Наһаа дьикти ди. Түүлгэр да кэлэр, уонна ханнык эрэ кэмҥэ хыманнык турар буолар он. Ол иһин армияттан кэлээттаҕына мин ол хотоҥҥо барар буоллаҕым дии. Ол ынаҕы көрө. Кулупка буолбакка хотоҥҥо тиийэбин. Оны ынах аатын ааттыырбын кытта кини ойон турар. Ой. Билор түүҥҥэ харабына иэн буола сылдьаммын куттанар буоллам. Абааһылаах иэн диир хотонноругар киирэрбэр хайаан даҕаны хөтөллөөн, атахпын тэбэнэн, тыас-уус буолан, ынаҕым атын ааттаахтахпа ойон турааччы дьаччаҕа табаарыстаах курдук киирэммин, хорсуннук киирэммин, хасса суох хааман хайаан диэн хотонум ааһар былаан эбит ынах төрөтөбүн хайыыбын. Ол иһин ити ынах кута эмиэ араҥаччылыыр киһини. Итини мин наһаа сөпкө өйдүүбүн, билигин ити хүөһүйүү иитэр ыаллар уһуннук олороллор. Хүөһүлэрэ бу хаһаайыттары өлүөхтэрин баҕарбаттар. Хаһаайыттары өллөхтөр бэйэлэрэ өлөр буоллахтара дии. Ол иһин куттарынан хардарыта маннык араҥаччылаан дьаллар. Ити наһаа бар. Биир түгэн буллаҕына, холобур, итини дьоннор бэйэлэрэ сыһыарыахтара диэн. Ыты, куосканы, сүөһүнү, тыынар тыыннааҕы, үүнээйини иин кытта барытын хибээстээх ити. Били таптаабыт үүнээйиҥ үүнэриҥ, мөхпүт үүнээйиҥ кэхтэр. Олор ити курдук. Бу курдук энергиялаах киһи хаампыт сиригэр хагдаҥ от үүнэр. Эбэтэ сыыс от үүнэр. Ол курдук энергиялаах киһи хаампыт сиригэр чэчирии тыллар күөх от үүнэр. Итинник ити былыргылар итини сөпкө этэллэр итини. Ити олоххо буола турар эйгэ. Ол иһин буллана иккис түгэни холоор манныгы ханыахха сөп. Ити армия сылдьаммын атааннаһыы кэмигэр биир уолу оннун булларбытым. Ити ааспыкка кэпсээтим быһыылаата да? Оһо, миэхэ кэпсээбэтэҕин атын интервьюга мин көрбүтүм. Ону кэпсиэххэ сөп. Дьоннор билбэттэр буоллаа дии. Дьэ били учебка кэнниттэн армияҕа били хуоппар киһи тиийдэм. Оччотооҕу армияҕа ол хуоппардынан тиийбит дьоннор ол аата аҕыс кылаас үөрэхтээх дьон оскуолаҕа баппатах оннук күлүгээн иҥин аҥардаахтын автобат диэн оннук буолара. Онно мин командир буолан тиийэр буоллаҕым. Онно буоллаҕына биир күн рота дежурнайы оҥороллор. Кинилэр утутуохтаахпын Ханна тиийдин ол? Ханна тиийдин? Читинская областка Борзя диэн. Туох Борзяттан үөрэнэммин Харанур диэҥҥэ тиийдим. Ол онно буоллаҕына биир биир сыл сулууспалаабыт уол туох оронугар туга суох хорҕана суох. Ону миигин булан аҕал диир был. Ону буллаҕына бу табаарыһыҥ хаптаһытар. Чэ итинник тыл тылга киирсии, түҥ-таҥ тыллаһыы, онтон буолла дьэ киирсии хаалынар буолар. Киһи миигин ханнык эрэ хахы уола кэлэн бу киэптииһи дьарыттан дьаһайаһы дьарыттан өссө утара барбытыттан кыыһырар була миигиттэн хаманнык улахан. Ама? Дьэ миигин хампыһынньаары ойон кэлэр була. Ой. Онно буоллаҕына мен хубу курдук тураммын хоккубар киирэн хаалабын. Хоккубар киирбиппэр була ийэ кутум кэллэҕим. Ийэ кутум кэмигэр кэлбитигэр урут фирмаҕа үлэлии сылдьан сылдьар эрдэххэ эмээхситтэр буойунаҕа сүөһүлэрин сүүскэ оҕустарааччылар биһигинни барахсаттар уонна бэйэлэр астыыллар буоллаҕа. Ону буоллаҕына оҕонньоттор сүбэлээччилэр сүөһүнү сүүскэ оххоргор сүүскэ биэримэ диэн. Сүүскэ биэрэр курдуккун гынан баран кэтэҕин көрөн биэр дииллэр. Оччо түргэнник барар. Миэхэ ол өй киирэн кэллэ, ону ол харахпар көһүннэ, онтон наһаа үөрдүм. Ол наһаа хоккутан хаалла, уонна бу утары сүүрэн иһэр киһини утары охсоммун онно муоста охтордоҕум. Ону миигин дьэ боксер диэтилэр, игин диэтилэр, дьэ онтон ыла дьэ хаманнык тугум армия төчүөдэ дибит. Итиннэ ми ийэ кут баар ити. Ийэ кут ханна ыксаллаах түгэҥҥэ холкутуйдаххына Ийэ кутуҥ эн туу гыныахтааххын барытын хүбэлээн биэрэр. Ити чувстволар дьаллар. Оннооҕор үрдүктэн ууллан иһэҥҥин ийэ кутун холбонноҕуна бириэмэ бытааран хаалар. Наһаа бытааннык, наһаа уһуннук уонна хайдах тиийэн охтоҥҥун, хайдах эргийиэхтээххин итини барытын ийэ кутуҥ далбарыгар түһэҕин. Оннооҕор наһаа үрдүк этээстэттэн охтон баранна кыра оҕолор игин тохтобулбатаҕын буолаллар. Ийэ куттарын далбарыгар. Инник буолар. Илиһин ити итинник түгэннэргэ, ситуацияларга ити эмиэ баар. Мин буллаҕына ситуацияҕа хотору-хотору гына киирэрбин сөбүлүүр. Комфортная зонаттан тахха. Ол иһин массыына империгоннааччы. Тоҕо сылларга бандьыыт элбэх. Ол онно биирдэ бандьыыттарга түбэһэрбэр ол биир уол кэлэр була. Аны мин буллаҕына көрдүм уонна кутун көрдүм, ийэ кутун көрдүм. Кини бэйэтин буолбатах. Бу халгын кута эр эт бэйэтэ хайда эрэйдэнэ сылдьарын буолбакка, ийэ кутун көрдүм. Мин ол ийэ куту көрөрбүн ити армияҕа олох күлэр күлүгээн диэбит уолаттарга ийэ куттарын кытта кэпсэттэхпинэ ол уолаттар наһаа хымнааччылар. Ол иһин буолла ол уолу көрөн бараммын наһаа үөрдүм. Били армия сулаабыт уолаттарым курдук уол кэлбититтэн олох аймаҕым кэлбитин курдук наһаа үөрдүм олох. Просто аны кини хаһан да көрбөтөх быһыылаах. Били кини бандьыыттыы кэлэр, арай киһилэри үөрэн аҕай олорор доҕорум көстүбүт киһигин соһуйда. Да кэл диэтим, манна киирэн олор диэн. Уонна буллана киинэ кутугар оҕо кута көһүннэ. Уол оҕо кута. Ол иһин олоҕун кэпсээн биэрдим. Эн хайдах маннык буола сылдьаҕын? Бэйэм буолбатах бытта. Тоҕо маннык дьарыгыраҕын? Дьиҥэр наһаа үчүгэй киһи эбиккин диэн. Онно буллаҕына дьэ олоҕум муҥатыйда, олох кыһалҕата маннык диэн кэпсэнэн-кэпсэнэн баран. Өссө эбиитин хаччы биэрэ сатаата миэхэ. Ол хаччыыла кэлэн баран. Тэннэ эмиэ итинник түгэннэрдээх. Итинник. Онтон буллаҕына итиннэ эмиэ чувствуйдуохтарын дьоннор. Ити ити эйгэҕэ хайдах буолуохха сөбүй диэн. Төһө даҕаны хайдахтаах да агрессия эрэйиҥэ көрдөҕүнэ, кини ийэ кутун көрөн кэбиһэр. Уонна бэйэҥ ийэ куккун холбоон кэбиһэр. Оти ийэ куттар көрсөһөллөр, агрессия эйиэхэ кэлэр да буоллаҕына һымнаан наһаа минньигэстик киирэр. Киһи киһи күлэ дьиэҕин курдук киирэр буолар. Олор ити биир түгэн. Биир түгэҥҥэ буолла холобур ити бэйэм ити бэйэбин боруобаланаары Кытайга баран хаалар этим диэн кэпсиир. Забуо фабрика оҕону кэрийбитим. Трактор завода диэн, тутуу материала диэн билсэр Кытайбын кытта иккиэн баран хаалабыт. Онно кыдьабыт, онно манна кэлэммит Россия бизнесменнэригэр табаар ылыахха сөптөн кэпсиибит. Онно буллаана мин этэбин оччотоҕо металлочерепица уонна профлиз чэпчэки сыанаҕа баар диэн кутум көрөр. Уонна этэбин картаны көрдөрөр, онно карта бу маннык сиргэ маннык баар диибин. Кутум көрөр. Мин бэйэм кэмин наһаа үчүгэйдик көрөбүн. Олохпун уонна бэйэм туох интэриэстээхпин көрөбүн онно куппунан тиийэммин. Уонна этэбин дьэ манна оннук баар диибин. Оны кини буоллаана чэпчэки сыаналаах көрдүүр. Ол иһин буоллаана кыры маннык учаастак иһигэр үлэлии турар заводтар иһин бар буолаллар. Чэпчэки сыаналаахтар. Ол гынан баран онно качествота мөлтөх буолар. Ойон булларны көрөбүн, оны этэбин, ох, улахан бар. Улахан бар, онно ол улахаҥҥа наһаа чэпчэки бар диибин. Оны көрдөөн көрдөөн мин биликкини куттанар наһаа улахан тугар тиийдибит. Олох улахан, Кытай үрдүнэн улахан профлиз завод тугар тиийдэхпит. Аны онно кэпсэтиигэ буоллаҕына киһи төһө баҕарар сыананы түһэрэр эбит. Ол кэпсэтии таһымынан, түмүгүнэн ити хайдах таможняны туоратар игин хекриэттэрин игин онно быһаарсан билсиһэн баран дьонно биир албастар бааллар наһаа чэпчэкитик ылбыппыт ол онтон. Иккиһин буллаҕына онно туохтуу бардым. Бэйэм бу алҕаммыт ууну дьоҥҥо иһэрдибит киһи диэн санааттан биирдэ маннык санаа кэллэ. Бытыккалаах ууну дьоҥҥо биэриэххэ наада эбит диэн кэлэн алҕанар дьоҥҥо. Ол иһин буоллаҕына уу завода наада диэн буолла. Ол иһин буолла эмиэ Кытайбар эрийдим уу завода наада миэхэ диэтим. Ол бытыкканы оҥорор, порошоктан бытыкканы оҥорор, бытыкканы үлүннэрэр, онно онно барытын ууну кутар, дозалыыр итинник аппарат наада диэтим. Дьэрэ. Ону буоллаҕына эмиэ көтөн тиийдим Кытайбар. Киһим буолла онно улахан заводка тиэтти. Улахан завод буолбатах, олох атын бар диибин. Атын наһаа үчүгэй бар. Ити улахан завод ола киирэ да хоромаппыт диэтим итиннэ сыаналарыгар. Тижибет. Онтон киһим буллана интернетка көрдөөн көрдөөн хайда хайда ыал тэлгэһэтигэр тиийдибитин интернетин. Дьонно бар эбит. Урут ол улахан заводка үлэлээбит инженер ороуну оннугу дьиэтигэр оҥоролорор эбит. Ол онтон наһаа чэпчэки сыанаҕа. 4-5 бүктүк чэпчэки хынаҕа ылан аҕалан турабын. Ол ата бу ийэ кут толору үлэлээһинин хайдары интуицияҕа майгыннатыахха сөп эбит да? Туох эрэ Интуиция диэн эмиэ быстах курдук. Быстах баайы гынан баран. Быстах баа курдук. Били ханнык эрэ кэмҥэ эн биир өйгөр ханаҕар дьүөрэлиир ити. Ийэ кутуҥ буллаана барытын маннык көрөн сылдьар. Барытын көрө сылдьар уонна эйиэхэ кутталы киллэрбэт, онно куһаҕан дьону киллэрбэт, хымыйаны киллэрбэт, албыны киллэрбэт, ийэ кутуҥ ити курдук сылдьар. Араҥаччылыы сылдьар куруутун эйигин. Итинник түгэн бар. Ити Михаил Петрович Шечинин диэн киһи школатыгар үлэлээбит туһунан кэпсээччибин. Эйэ кэпсээбитим да. Ох. Кими ол? Дьикти баайы школа баара. Лучшая школа в мире диэн. Ханна баары? Баар это бу былыр иллэрэ аһыллаха Михаил Петрович Шечинин барахтаабыта. Лучшая школа в мире. Бу простой нууча оҕонньоро наһаа үчүгэй школаны үлэлэппитэ. Улахан дьоҥҥо? Оҕолор 12 хастарыттан үөрэтэр. Бу школаҕа була учуутал диэн хуох. Оҕо учуутал буолар. Да? Туох диэн хуох? Возрастной группа диэн хуох. Кыра оҕо, улахан оҕо, үрдүк үөрэх оҕото, аспирант бары бииргэ сылдьаллар уонна биир предмети араас таһымынан үөрэтэллэр. Бу оскуола буллаҕына туох оценка диэн хуох, дьиэтээҕи үлэ диэн хуох. Бастаан ийэ куту туттарар эбит, Шатинин оҕонньор. Ийэ куттарын ылбыттарын кэнниттэн биирдэ өй үлэтин аҕалыр. Ол иһин буоллаҕына кини ити оҕолору ырыаллатар дии. Аан бастаан оҕону ырыаллатар. Ону кута-сүрэ дууһата иэйиини кытта маннык арыллар. Оҕо буолла кутун билинэр, ийэ кутун. Онтун буолла этэ-сиинэ истиэхтээх. Ол иһин иккис улахан ирдэнэр предмета хореография. Этэ-сиинэ наһаа имигэс буолуохтаах. Онон наһаа күүстээх ити народнай үҥкүүлэри олох күүскэ толоруохтаах. Бу кута бар, этэ-сиинэ иһиттэ, киһи чарааһан хаалар. Ол иһин буллана киһи бэйэтин көмүскүөхтээх үһүс саамай ирдэниллэр предмет боевое искусство. Рукопашный бой диэн. Кыстын уоллуун бары наһаа дьарыктаналар онно. Бэйэлэрин көмүскэннилэр, күүһүрэн хааллылар. Айылҕа кэлэр күүһүн чувствуйдаатылар, ылыннылар бэйэлэригэр. Төрдүс саамай ирдэниллэр предмет үлэ. Олорор дьиэлэрин бэйэлэрэ оҥостоллор, ыллыы-ыллыы үлэлииллэр, наһаа үчүгэй эйгэни оҥороллор, үлэ эйгэтин. Үлэттэн дуоһуйуу, ити Краснодарскай кыраайга Текос диэн кыра дэриэбинэ. Онтон ол бэһис хаһыс нүөмэринэн биирдэ оскуола үөрэҕэ кэлэр. Бу школа программатын не то туохтуур Михаил Петрович 11 сыллаах үөрэх наһаа скучный диэн 12 саастаах оҕо биир сылынан үөрэҕин бүтэрэр. Ээ да. Онтон халгыы ордубут бириэмэтигэр хөбүлүүр дьарыгынан дьарыгырар. Ситиһиигэр киирдэххинэ школа дьиктитэ элбэх, биир миэстэҕэ үстүү тыһыынча оҕо конкурстаһар этэ. Ону биһиги буолла кэргэминээн дьэ оҕобутун онно үөрэттэриэхпитин наһаа баҕардыбыт. Ол оскуоланы бастаан кинигэттэн ааҕан билбиппит. Онтон эт бэйэбитинэн тиийэн биллибит. Куонкуруһу улахан эбит эбит. Биһитини ол ааҥҥа да чугаһаппаттар. Ол иһин кэлэн төннөн кэлэхтээтибит. Уонна олоробут. Хайдах гына ити оскуолаҕа киирэбит диэн. Дьэ куппутун үлэлэтиэххэ диэн. Хайдах киирэбит куппут эттин диэн буолла. Ол иһин куппутун олорон көрүппүт. Арай ол оскуолаҕа тиийдибит. Уонна буоллаҕына боруотаннан хайдах да киирбэппит. Ол иһин буоллаҕына кэтэх аанынан киириэххэ наада. Кэтэх аанын калитката аһаҕас эбит. Онунан киирдим буолан. Уонна кэтэх аанынан эрэ киирэр эйиппит диэтим. Хайдах да биһи көнөтүнэн кыайан киирбэппит. Онтон кэтэх аан диэн тугуй диэн буолла. Онтон ээ чэ маннык гынар эйиппит диэн сурук суруйуохха диэн буолла. Инникини оҕобут сурук суруйда, кини оскуола турар үөрэнэр. Мин була бэйэм олоҕум-дьаһаҕым, эйгэм айылҕам туһунан суруйдум, кэргэним бэйэтин эйгэтинэн суруйда. Уонна ыытан кэбистибит. Ый курдук буолла, звонок кэллэ. Эһитини индивидуально школаҕа киирэр туһунан кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Саҥа дьыл кэнниттэн. Көтөн тиийдибит, үөрүүнү кытта. Үөрүүнү кытта ола киириэх тиийиэхтээхпит диэн тиийдибит. Уонна оннук оҕобут онно ол оскуолаҕа киирэн хаалла. Уонна ол оскуолаҕа буллаҕына биһи саха тылын үөрэттэрдэ. Саха тылы дуораана, дорҕооно, эйгэтэ наһаа таһымнаах диэн Михаил Петрович. Да. Түөрт сылы быһа ити школа учууталлаатыбыт биһи кыһыннары. Why? Кыһын онно прожитибит биһи. Да. Үлэлии. Аны ити бэйэтэ туспа ити эйгэ, ити тыл дуораана, дорҕооно. Ону ити Михаил Петрович наар этээччи Биһин учуолар алфавиппытын кыччатан кээстилэр. Ол иһин биһи дуорараммыт, дорҕооммут ситэтэ суох буолан айылҕабыт кыайан арыллыбакка сылдьар. Ол иһин бу итэҕэлбит эмиэ итэҕэс быһаҕас диэн. Кини сахалар курдук итэҕэллээх. Көмүлүөк оһоҕун оттон олорон айылҕатыгар кэҥээн баран киһини кытта кутун кытта маннык итимнэһэр оҕо кутун хөпкө настройкалыыр итини дьоҕурдаах киһи этэ. Ол иһин буоллаҕына кини этэр бу ыкка хайда үрэрий биһи үтүктэр олох оҥоҥун диэн. Да, эһик үчүгэйдик үрэр диир. Да. Биһиппыт гаф-гаф диир диир. То диэтэххэ алфавикка ҥ буква суох, ө буква суох, ү ылан кэбиспиттэр нуучалар. Урут баар эбит. Ээ, дуо. Ылан кэбиспиттэр, ол иһин буоллаҕына бile дуорааннара, дорҕоонноро маннык кыччаан хаалбыт. Ол иһин буоллаҕына маннык икки дорҕоон икки ардынааҕы энергияны кыайан үөскэппэт буолбуттар. Конкретный А бэтэр Б Да, бу көрөллөрүн эрэ курдук бу маннык чопчу биэрэллэр, онтон бу икки ардыгар үлэлии турары кыайан өйдөөбөт буолан хаалбыттар. Ол иһин буолла ити дорҕоонноргутунан, ити дорҕоонноргут айылҕаҕа баарый, ханнык таһымҥа таххарый, ону кытта ханнык тыллар баалларый, туох онно мировоззрение баарый, инник көрдөһөн биһи эйгэни үөрэтэр этибит. Уонна ити эйгэлэр дьайыыларынан нуучча оҕолорун наһаа үчүгэй оһуохайдатар этибит, тойуктатар этибит, кылыһахтарын аҥалар этибит. Интириэһинэй эйгэ. Ити эмиэ кут үлэтэ. Кут үлэтэ ити курдук. Иван Герасимович Алгыс Уйбаанныын кэпсэтэ сэһэргэһэ олорон киһи болҕомтото, эһиги да болҕомтоҕут буолуо, кини үрүҥ көмүс харысхалыгар хараҕа өрүү хатанар. Хас биирдии алгысчыт өйдөөн көрдөххө хайаан даҕаны үрүҥ көмүс харысхаллаах дьоҥҥо-сэргэҕэ тахсан үрдүк айыыларыттан көрдөһөрүгэр үрүҥ көмүстээх буолар. Биһиги дьахтар аймах илин-кэлин кэбиһэринэн бэйэбитин көмүскэнэбит, харыстанабыт. Бу мээнэҕэ буолбатах. Саха омук былыр-былыргыттан үрүҥ көмүһү өрө тутан кэлбит омук. Онон үөрүүлээх, өрөгөйдөөх ураты күннэргэ биһиги күн бүгүн бэлэх бэрсэрбит эмиэ киэргэл буолар. Онтон дьэ бу үрүҥ кыһыл көмүстэри билигин сахабыт дьонугар хамаҕатык тархатан, кэрэ эйгэтин кэҥэтэн олорор Алгыс ювелирнай компания номно биһис сылын үлэлии турар эбит. Онон бу компания салайааччытын бастакы күнүттэн үлэлэһэр киһитин кытары биһиги кэпсэтэн аастыбыт. Үтүө күнүнэн Алена дьэ бу 5 сылын туолар Алгыс ювелирнай компанияҕа кэлэн турабыт. Манна тутаах үлэһиккин уонна компания бастакы күнүттэн бастакы сылтан үлэлиһиджаҕын дии. Дьокуускайбыт иһигэр 130 ювелирнай компания бар. Тоҕо чопчу бу компанияны талан, сөбүлээн манна үлэлиигин эйигин үлэҕэр-хамнаскар туох угуйарый, туох күүс-уох биэрэрий? Көмүс эйгэтигэр үлэлээбитим 15 сыл буолла. Алгыс фирманы арыйарбытыгар Арычча опыттаах, элбэх поставщигы билэр буоламмын кэлбитим. Елена Афанасьевна Кычкина биһиги төрүттээччибит, салайааччыбыт. Кинилэр эрэнэннэр, итэҕэйэннэр миигин руководитель гына туруорбуттара. Биһиги буоллаҕына Хаха сирин, Россия куораттарын үчүгэй маастардарынан, аатырбыт маастардарынан барыларын кытары үлэлиибит. Тоҕо компанияҕа чопчу тутуһан сылдьаҕын тугун иһин? Көмүс эйгэтигэр үлэлиир уопсайынан хас биирдии саха дьахтарыгар олус кэрэ эйгэ. Эн куруутун хассардаттан киэһэҥҥэ дылы күн аайы күнүн улахан аҥаарын куруутун кэрэ эйгэҕэ сылдьаҕын. Холобур биһиэхэ дьоннор куруутун буоллаҕына бэйэлэригэр бэлэх ыла, бэйэлэригэр үчүгэй эмоцияны бэлэхтии, куруутун үчүгэй настроениелаах киһи үксүн көмүс маҕаһыыныгар. Ол иһин эйгэтэ олус үчүгэй диэхпин баҕарабын. Эһиги холобура маҕаһыыҥҥыт уратыта тугуй? Этэн аһарбытым курдук биһиги куораппытыгар 130 маҕаһыын баар буоллаҕына республика үрдүнэн өссө элбэх буолуо дии. Эһиги бу дьон-сэргэ хаамай туоххутун тугунан угуйан ылаҕытый клиени? Дьон-сэргэ биһиги ааппытын, аҥардас ааппытын олус диэн сөбүлүүр. Уопсайынан хас биирдии саха киһитэ алгыһы алгыһы олус бэйэтигэр чугастык ылынар, олус сөбүлүүр. Ол иһин буоллаҕына маннык биһиэхэ итэҕэллээхтэр, эрэллээхтэр диэххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына куруутун постоянный клиеннэр иҥкэли тураллар. Аҥардас ааппытын олус диэн сөбүлүүллэр. Хас сырыы аайы ааккыт да үчүгэйэ дииллэрин биһи истэргэ биһиэхэ олус үчүгэй. Кырдьык оннук эбит. Мин билэрбинэн хаха иһэрин тарбахха баттанар, хаха дьоно ытыгылыыр алгысчыттарын кытары үлэлэһэҕит Сыл аайы биһиэхэ холобура Уйбаан алгыс Алгыс Уйбаан, Ачиров кэлэннэр манна сиэр-туом алгыс оҥорооччулар. Ону специально биһи буоллаана салон иһигэр. Салон иһигэр. Ону буолана пандемия иннинэ биһи дьоҥҥо этэр этибит. Маннык Инстаграм нөҥүө алгыс буолар кэлин диэммит. Ону буолана кимиэхэ да тугу дулханы этэ барбаппыт, ону дьоннор бэйэлэрэ кэлэллэр. Онно манна ол холобура сыт таһаараллар, алгыс этэллэр, ону дьоннор үчүгэй баайтык манна кэлэннэр ылаллар. Эйгэлэрин ырастаналлар буоллаҕа. Сөбүлүүллэр ону дьоннор. Мин көрдөхпүнэ бу ыйыталаһан да көрдүм консультаннартан, ону Италияттан тиийэ ювелирнай оҥоһуктар бааллар диэтилэр сөп. Уопсайынан бу оҥоһуктаргытын көрдөххө атын маҕаһыыннартан ураты оҕус ассортимент диэн эти тута харахха быраҕыллар эбит уонна бу балары барытын ким сүүмэрдээн, хакаастаан, хантан булан талан аҕалаҕытый? Хайа дойдулары кытары хайдах үлэлэһэҕитий? Итальянскай изделиялар биһиэхэ үрүҥ көмүскэ бааллар. Онтон кыһыл көмүспүтэр, үрүҥ көмүспүтэр олус элбэх бэйэбит местный саха маастардара үлэлэрэ бааллар. Аатырбыт маастардардыын ыкса ситимнээхтик үлэлиибит. Бастыҥа буоллун, илин кэбиһэр буоллун, ыһыахтан тутулуга суох саха дьоно кыһыннары, сайыннары бэйэлэригэр буоллун, бэлэххэ буоллун куруутун олус активнайдык ылаллар. Үрүҥ көмүс киэргэллэри. Уонна хайа дойдулартан ювелирнай оҥоһуктар баалларый? Уопсайынан Россия үрдүнэн хаамы үчүгэй маастардар Костромалар дииллэр. Кострома маастардара, Екатеринбург, Москва, Санкт-Петербург маастардара, элбэх маастардар оҥоһуктара биһи маҕаһыыммытыгар бааллар. Бу пандемия кэмэ биһигини барыбытын ото дьиэбитигэр оппутугар үрдээхтик хаята, хатаата диэххэ наада. Эһиги маны алгыстар хайдах туораатыгытый уонна бу пандемия кэмигэр холобура саха дьоно эһигиттэн хайдах эрэ онлайн хакаастаан дуу үлэҕитин бу кэмҥэ хайдах тэрийэн олороҕутуй? Пандемия бириэмэтигэр аккаунт Инстаграм олус күүскэ үлэлиир буолла. Урут холобур пандемия иннинэ Инстаграм хоччу үлэлээбэт буоллаҕына да. Билигин буолна дьоннор через Инстаграм олус элбэх интерес бар. Уонна доставка да бар бесплатный куорат устун по республике, по России даҕаны биһиги ыытабыт. Онлайн атыы бар куруутун. Экеннер акцияларбыт дьэндэйэн тураллар диэххэ наада биоһун бырыһын скидка, хүрбэ бырыһын скидка. Бу маннык акциялар хылы төгүрүччү буолаллар дуу, ханнык эрэ даталарга дуу, дьон хайдах маннык чэпчэтиинэн туһанын сөп? Кыһыл көмүспүтүгэр биһиэхэ куруутун биэһэн бырыһан скидка оҥоһуллар. Үрүҥ көмүспүтүгэр хүрбэ бырыһан скидка. Куруутун скидка бар. Дьону ханнык да кэмҥэ киһи Ханнык да кэмҥэ дьон туһаналлар уонна дьоннор скидканы сөбүлүүллэр. Бу көмүһү таһынан, сахабыт симэҕин таһынан эһиги маҕаһыыҥҥытыгар өссө үрүҥ көмүс хаймыылаах иһиттэр бааллар эбит дии. Дьэ манна биһи сыһыаммыт сахалар сыһыаммыт хайдаҕый? Төһөн тириһиргиибитий, төһө ылабытый? Үрүҥ көмүс иһити үксүн буолана дьоннор. бэлэх ууналлар. Именно дьонноругар хыбайба буоллун, юбилей буоллун, үрүҥ көмүс иһити олус диэн активнайдык ылаллар. Олох стабильно ылаллар. Ото биһи бу хахалар урукку били тумус туттар, атыыһыт, баай, дуол олохтоох дьон олоҕун холобура мин бэйэм эмиэ тус интэриэстээхпин, ону үөрэтэн көрдөхпүнэ өрүү үрүҥ көмүс иһиккэн аһа хуолта береллер эбит. Тоҕо кыралыын оҕону көрөр даҕаттан холобур үрүҥ көмүскэ сыһыаран улахан холобура бу бырааһынньыктарыгар, уруу кэмнэригэр игин наар үрүҥ көмүстэн аһыыр буола сатыыр эмиэ түгэннэрдээхтэр эбит. Онтутун аһаан тириһинэй. Аны туран буллааны эн оттубу күн ахсын күндү таастары кытары алтыһар киһи быһыытынан билэрим буолуо. Хас биирдии таас киһи аайы бассыбат диэн баар дии. Ити дьэ төһө үлэлии, төһө кырдьыгый диэн ыйыттахпын наһаа баҕарабын. Астрологтар этэллэрин биһи эмиэ олус эмиэ үөрэтэбит, истэбит. Холобура, хыл аайы били маннык өҥ там актуальный ин диэн Ону биһи эмиэ барытын куруутун истэ сылдьабыт, барытын барытын билэ сылдьабыт уонна ханнык ыйга төрөөбүт киһиэхэ ханнык таас бассарын иин эмиэ барытын билэбит. Холобура, дьолу тардар таас диэн янтарь буолуон сөп, тапталы тардар розовый кварц, рубин, гранат, кыһыл таастар бары тапталы тардар таастар диэн ааттыыллар. От күөх таастары холобур баай дуол тардар таас диэн ааттыыллар. Цитрин, чини дьоннор эмиэ билэллэр уонна биһи эмиэ сүбэлиибит дьоҥҥо. Мин көрдөхпүнэ бу эһиги бэйэҕит олох туспа атыылаһааччыламмыккыт дии, бэйэҕит туспа аудиторияламмыккыт, нуччалыы эттэххэ. Бу аудиторияҕа тыырдьа билигин биһигини хаҥа көрөөччү дьон холобура ыйытыахтарын баарыахтара наһаа сыаналаах эбит дуу, эбэтэр орто даһыына баар дуу. Уопсайынан ювелирнай киэргэли хастан хаҕалаан эһиги ыла кэлиэххэ сөбүй холобура ханнык сумматтан? Кыһыл көмүс, кыһыл көмүс ытарханы холобура хэттэ аҕыстан хинчаттан хаҕалаан булуохха сөп. Эксклюзивка тиийэ. Эксклюзива сөбүлүүр дьоннор эмиэ бааллар. Эксклюзив диэн бу биир эрэ устука маннык баар диэн. Эксклюзив диэн биир устука баар диэн хэп. Маннык хатыламмат. Бу маннык изделияны эн дьүөгэлэргэр даҕаны, билэр дьоҥҥор даҕаны кэтэ сылдьаллара буолуо диэн били ханаабаккаҕын смело куттал суох ылыаххын сөп. Үрүҥ көмүс булаана биир-икки тыһыынчаттан хаҕаланар. Биэс мөһөөххө иин олох кыракый хахалыы харысхаллар иин холобур биэс мөһөөхтөн хаҕалаан буолаллар. Дьэ, наһаа үчүгэй эбит. Онон оттон алгыстарга алгыстаах киэҥ аартыгы баҕара хаалыахпыт этэ. Элбэх саха киһитин махталын ылан, алгыс эйгэтин биһиги дойдубутугар кэҥэтэн, оны хаама хүрүн это бу биһиэхэ, саха дьонугар кэрэ эйгэтин бэлэхтии турун диэн баҕа санаабытын тиэрдиэхпитин баҕарабыт. Махтал. Онон дьэ сахабыт дьоно көмүскэллээх буолун, харысхаллаах буолун, үтүө эйгэтин үксэтэ туруохайын, кэрэ эйгэтин кэҥэтэ туруохайын, ханнык да түгэҥҥэ үүнэр кэлэр кэмнэргэ чугас дьоммутугар тус бэйэбитигэр алгыс киэргэлин бэлэх оҥостор саҕа арааһа дьол бу дойдуга аҕыйаҕа буолуо диэн этиэхпин баҕарабын. Кружала атыы эргиэн киинигэр Дьокуускай куораппыт килбэйэр киинигэр маҥнайгы этээскэ Алгыс диэн ювелирнай салон эһигини күүтэр. Өскөтүн эһиги улууска, оройуоҥҥа биһиги дойдубут араас куораттарыгар олорор буоллаххытына Инстаграмҥа Алгыс Кружала диэн аккауннан киирэн бэйэҕит баҕаҕытын этэн сөптөөх баҕарбыт киэргэлгитин ылыаххытын сөп. Киһи кутун сүрүн көрөр аналлаах аппараттаахпыт диэн эппитин эмиэ элбэх киһини отой долгутар эбит, интириэһиргэтэр эбит. Бу биһиги иннибитигэр холобура билигин туох схемата уруһуйданан турарый? Бастаан бу схема хантан төрүттэммитин кыратык кэпсиэм. Бу Коротков диэн профессор, доктор технических наук, урут КГБ институтугар үлэлээбит киһи. Ол иһин буллаана ити үрдээх эйгэлээх, бэйэтэ айылҕалаах, ол айылҕатын хөпкө өйдөөн ылынан кини ити прибордарга үлэлэһэн киирэн барар. Бу наукаҕа үрдээн биллэр киһи. Кириллиан ньыматынан бу киһи энергиятын тула эйгэни кытта ситимин итини быһаарар. Бу манан кэргэним дьарыктанар. Ол иһин буллана бу айылҕатынан диэн бу бу курдук көстүүлэр бу киһи манна майгынныыр. Киһи эт хараҕынан көрдөххө эмиэ майгынныыр. Ол бу аурата бысталаммыт киһи. Ол бу аурата толору киһи. Оройун үрдэ арылла сылдьар киһи. Ону бу аппарат, аппарат буллаҕа дии. Аураны маннык көрдөрөр да. Киһи буллааны килиэккэлэртэн турар булла. Биир килиэккэни ылан баран киһини кулуннан кэһиэхтэрин сөп. Ол иһин булла эн ханнык баарар миэстэҕиттэн ылыллыбыт килиэккэ эйигин көрдөрөр. Эн состояниеҕын, туруккун. Ол иһин буллаҕына дьэ бу бастакы киһи, бу мин өттүгэр баар киһи. Бу киһи кутталга сылдьар. Кутталга сылдьар ыарыыны тоҕуһан бырыһан, аҕуһан бырыһан психосоматическай дииллэр бытта. Ота кутталынан этэ аһыллыбыт киһи, ол киһи айылҕа хараҥа хостор сүүрээннэрин арыйан, ити буолан ааспыт күн сырдыгыттан маппыт эйгэни кытта ситимнээх киһи. Олортон олору кытта алтыһар киһи итинник эйгэлээх бу. Аабыт алдьанан хаалар. Эбэтэр буолан наһаа элбэхтик батсаабы хаһар киһи. Актуальный. Ким тугу эппитин барытын ээх диэн иһэр киһи. Барытыгар эппиэт биэрэн иһэр онно. Эт ол тойон оннук үһү диэн буолар, оннук үһү диэн аны дьоҥҥо кэпсиир курдук барыта дьэ. Бile аһаҕас ааннаах дьиэ курдук. Киниэхэ киниэхэ ким баҕарар киирэн олохсуйар киһи иһин туох барыта холорук сүүрэн барыта кинини тоҕу ытыйан аһар киһитэ бу. Бу киһи бэйэтин бас билбэт киһи. Бу киһи информационнай полялартан тутулуктаах. Бу киһи бэйэтин олоҕунан маннык киһи хаһан да олорбот. Наар дьон билиитинэн, дьон өйүнэн оннук сылдьар киһи бу. Онтон ол эн диэки өттүү киһи уу дьулайа ити арыллыбыт сырдык ардаҥалар. Мин диэки өттүтэйин. Ити булланы хибетейдер бааллар ди. Оройдоругар ити сырдык уоттаах буолаллар уотта. Кыра оҕо миэтинник уоттаах буолар. Уу дьулайа сис мэйиитэ ити айылҕатын биэрэр, айылҕата биэрэр бары сүүрээннэрин сөпкө ылына сылдьар. Уонна сырдык, ыраас, үүнэр, хайдар үтүө өйү санааны кытта ситимнээх информационнай полялары кытта. Ол иэйиинэн айыллыбыты кытта сыһыаннаах, ситимнээх киһи. Оннук киһи бу толору киһи. Бу бүтүн. Маннык дьон баар буолар да бу аныгы олоххо Бааллар, это бу манна баар киһи. Да? Киэнэ буоллар. Маннык да дьоннор бааллар. Үгүс киһи маннык. Ол иһин кэлэллэр дьэ мин бэйэбин сүтэринним, бэйэбин көрдүү сылдьабын. Дьону булан биэриҥ диэн бу манна тиийэн кэлэллэр. Аны мин Ол иһин ити бүтүн оҥоһуу диэн. Бүтүн оҥоһуу диэн былыр-былыргаттан дьоллоох киһини ааттыыллар. Ити ойууттарбыт, удаҕаттарбыт диэн былыр дьоннорун эргэлэрин бүтүн дьоннору өйөөн олорбут дьоннор. Айыы дьоннорун араҥаччылааччылар буолаллар кинилэр. Аха. Мин биири өйдөөн көрдүм. Хэ быһа түһэн ыйытыым бу сглаз порча ола бэтэр атын киһи быһа этиэ диэн бу тылынан дьайыын хөп диэн хахалар наһаа билэбит, ону оны наһаа тутуһабыт сөп. Инни гынан эмиэ кутталынан олорор дьон бу холор бойуга көрдөхө бу көстөр ди бу туора барбыт уот. Бу этиттэн сииниттэн таһычча сылдьар уот баар буоллаҕына ити порча сылдьар. Ол иһин буллан бу маннык киһи били тэрчитигэр этиҥ түсүп маһын уматтахха бу ханан арыллыбыт сирдэринэн ханнык органа өлүктүйэн ыадьан энергията мөттөөбүт сиринэн порча олохсуйбут сиринэн хара бурудаххар. Ол ата порча үлэлиир буоллаҕа. Порча үлэлиир. Да. Ону приемник курдук эмиэ. Эн бэйэҥ порчаҕа бэлэм буоллаххына порча үлэлиир. Бүтүн эттээх буоллаха эйиэхэ порча кэлбэт. То этэххэ хырдыкка хараҥа кэлбэт, сылаас уокка тымныы салгын кэлбэт. Ол иһин һырдыгынан дьайа сылдьар киһиэхэ порча кэлбэт. Ону көрүү Иван Герасимович маннык ыйытылаахпын. Бу хаманнык киһи кэллэ хөп холобура. Мария маннык ыһыллан аҕай кэллэ. Эһиэхэ кэлэн була маннык настройкалатан тугун барытын толорон үчүгэй бай буолан хаалла хөп. Ону аурата бу маннык үчүгэй буолбута кини олоҕор ханнык событиеларынан дуу хайдах көстөрүй холобура эйиэхэ хин бир кэпсииллэрэ буолуо дии маннык буоламмын маннык дьоннор арчыланнылар да итинник буолан хаалбаттар ити арчыланыы диэн хин биир киһи этин баанньыкка хууйан биэрэр курдук манна энергетическэй киирэн хоҕун ылаҕын өйө олоройбакка сылдьар буолла ол иһин биир бээтиттэн таххар энергията иһин биир маннык түҥ-таҥ буола турар ол иһин өйүн санаатын сааһылыыгын айылҕатын кытта ситимнээн төрүөҕүттэн кини ким этэй, онтун билиннэрэҥҥин, бэйэтин эйгэтин ити курдук айылҕатын арыйаҥҥын, били оҕо эрдэҕинээҕи эйгэтин сааһылааҥҥын ол программатын маннык олоҕун программатын ситимниигин маннык. Дьэ ол оннук барар. Ол баран баран дьэ урукку олоҕор буола турар ситуацияларга кииттэлээн киирэн барар. Биир дьиэтигэр киирдэ кэргэнэ олорор. Үлэтигэр барда үлэтин дьоно буолар. Ол онно хайдах сыһыаннаһара. Ол кинилэр эйгэлэригэр урукку курдук буолбакка бэйэтин арыллыбыт, кыаҕырбыт күүһүгэр, өйө-санаачы чөллөрүйбүтүгэр хайдах сыһыаннаһара. Ол кини ауратын дьэ хаҥаттан маннык тилиннэрэн, тылыннаран, бөҕөргөтөн, күүһүрдэн киирэн барар. Ол иһин буллаҕына таххан ситуацияларга бэйэҕин дьүөрэлээн бараҥҥын, ол онтон эн сөптөөх эппиэти буолан кыаххын ылан иһэр буоллаххына, ауран күүһүрэн киирэн барар. Онтон установканнан эрэ сырыттаҕына эмиэ эбэтэр урукку привычкаларыгар баран хааллаҕына эмиэ дьоһубу курдук хас эмэ ый буолан эмиэ хаккыраан кэлэр. Билигин булаана ото дьоммут эргэбит кутталынан олорор диэн чэһин этиэххэ наада. Билигин ити ыарыыбытыттан оччо киһи өллө, бачча киһи өллө диэн күнэ статистика тахха турар. Аахпат да киһи ааҕыах тахха турар. Аны туран кутталынан Күһэйэн диэххэ наада дии вакциналааһын билигин холобура буола турар. Ону холобура манна биһи хайдах сыһыаннаах буолуохтаахпытый? Аурабытын маннык күүстээх Ити куттал диэни кытта дьэ хахаһиирин маннык хитимнээн көрүөххэйиҥ эрэ. Холобур ити наар биһиги билигин ханнара айаннаары гыннахпытына абарыйаттан куттаналлар дьоннор. Ол иһин наар этэҥҥэ диэн тыл. Этэҥҥэ диэн буолла даҕаны эн олоххор туора айа иитиллэн туһарарын, моһуок буолан турарын, туора буолуохтааҕын эн этэҥҥэ ааһар курдук буолар. Ол иһин дьэ ол этэҥҥэ баран иһэр киһи куттанар. Бу мантан манна тиийэригэр дылы хайдар этэҥҥэ тиийдэрбин диэн. Ол иһин кутталын кытта таххан били ытык сирдэргэ таххан дьэ куттана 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 дьэ алаадьытын уурар. Ол куттанар кэмигэр көрөр бу аллараа айылҕата этэ-сиинэ барыта итинник арыллан биэрэр. Ол арыллыбытыгар ити ити оһолгу-моһолго иҥэн өлбүт дьоннор куттара үрдэрэ кэмигэр аартыктарын булбатахтарын хуол кытытыгар сылдьаллара. Үөр буоланнар. Олорун булан ол алаадьыгын кэлэҥнэр хапкыннарын ылаллар. Үөрдэр. Ити. Отту бу сири аһатыы диэн саха итэҕэл саха сиэрэ туому Аха, ону эн ити өйдөөн көрөрө. Аа, кутталтан оҥорор буоллахпына дии. Кутталгыттан итини биэрбит буоллаххына, ити көрөрө ытык сирдэр диэн ааттыыр сирдэригэр хайа курдук алаадьы сытар буолар. Оннук ээ. Онно биир да хуор кэлбэт. Тураах чугаһаабат. Онно саһыл кэлэн сиэбэт. Ол алаадьыны. Үөр кэлэн хыстан аһан тымныы энергияны хараҥа ылбыт сиригэр ити күн уотуна сылдьааччылар тыыннааҕынан сылдьааччылар онно чугаһаабаттар. Ол иһин буллаҕына ити алаадьы биэрии диэн куттал диэн алаадьы биэрии диэн хиэр туом ити хайдах ис санааҕын кытта сылдьаргыттан тутулуктаах. Биэриэххин сөп биллэн турар. Үөрүүнү, тапталы, дьолу кытта баяннаан иһэргиттэн дьолломмуккуттан уонна хас биирдии тоҕойго, хас биирдии хуол аартыгар айылҕа уларыйан иһэр дьүһүнэ, кэрэтэ, ыта, һымара хайда эйиэхэ хаҥаттан хаҥаны биэрэн иһэриттэн дьоллоно баран иһэр буоллаххына, эн этиҥ-сииниҥ оннук буолар. Уонна хир дойду барыта энергиялаах, бэйэ-бэйэтигэр Бу эн уйгугун буйаҥҥын бэссэ-бэссэлэр эйигин наһаа күндүгэ дьик курдук хир дойду ыла-ыла сүрдээх чэпчэкитик тиийиэхтээх хиргэр тиэрдэн кэбиһэр. Киһини бастакы дорҕоонуттан эрийдэхтэринэ, холобура бу бастакы дорҕоонуттан көрсүһүүгэ кэллэхпинэ дьон энергиятыттан чувствуйдугун диигин дии. Бу дьон дьэ хайдах таһымнаах, туох энергиялаах, олоҕу хайдах көрөн тутан олорор дьоннорун. Бу хайдах ити процесс буолар? Чувствуйдаан бараҕын дуу эбэтэр? Ити айылҕаны толорутун хөпкө дьүөрэлээн ылыннаххына, итэҕэс-быһаҕас диэн ханна баарын билэ сылдьар буолан хаалаҕын. Ону аан дойдуну дорҕоон тутан турар дииллэр дии. Ити ырыайааччылар хэтте нота дорҕоонун билэллэр. Ити куруук кэпсэтэбит ити хэтте планета диэн, хэтте кустугуҥа диэн. Ити ити дуораан дорҕоон бэйэтэ сөптөөх частоталардаах, айылҕаҕа дьайыылардаах, ибирдэрдээх, эйгэлэрдээх. Ол иһин буоллаҕына ыгыллыбыт, тууйуллубут киһи дорҕооно дуораана аллара түһэн хаалар. Вибрация диye. Ол аллара түстэҕинэ киһи айылҕаҕа дьайар күүһэ кыччаан хаалар. Ол иһин ити төлөпүөнүнэн да кэпсэтэргэр киһи бастакы дорҕоонуттан бу киһи кимин, ханнык хааччахха сылдьарын, туох кыһалҕалааҕын, өссө тугу ыгыдьарын бастакы күндэлэргэ билэҕин киһини. Эбэтэр буоллаҕына киһи хайдах көрөн олороруттан. Бу этинэн-сиининэн көрөн олорор дуу, эбэтэр кутунан-сүрүнэн көрөн олорор дуу. Ити атын атыттара. Киһи хараҕа эрэ көрбөтө, киһи кулгааҕа эрэ истибэт. Итиннэ өссө иһиллиириҥ, истэриҥ таһынан өссө иһиллиириҥ диэн бар. Көрөрүҥ таһынан өссө көрүүлэнэриҥ диэн бар. Ол иһин ити улаҕалааххын, барытын үс куккун хөккө ситимнээн тутан сылдьар буоллаххына, бу толору оҥоһуулаах диэн буолаҕын. Ол, ол толору оҥоһууҥ онтон дьайыыта эмиэ толору буолар буоллаҕа. Оччотугар отто биһи бу ойуун диэн, экстрасенс диэн ааттыыр дьоммут, чараас эйгэлээх дьоммут хаманы толору баһылаабыт буолан бу дьон ортотугар уратытык көстөр буоллахтара дии. Дьэ итиннэ кэлэн билигин киһи аймах өйө санаата хайдара тутахха тиийэн хаалла. Биһи туох эрэ дьиктилэрдээх дьону. Ол дьону батыһыахпытын баҕарабыт. Итэҕэйэбит уонна итэҕэли дьаһайда дьоннор дии саныыбыт. Айылҕатынан буллаҕына арыллыы барыта ааннардаах. Хараҥааҥҥа эмиэ арыллан хаалыаххын сөп. Бу күн сырдыгынан чэчирии, чэлгийэ, үүнэ, хайда, көтөҕүллэ, үрүҥ күүс буола турар эйгэлэр бааллар. Бити хибэккиттэн хаҕалаан, хомурдуостан хаҕалаан, тыастан-уустан киһи аймах бу сүрэҕэ тэбэр, хаана эргийэр, һылааһа таххар, кэрэни кэрэхсиир барыта күнтэн үөрэр-көтөр онно олох диэн бар. Онтон бу күн олоҕун мүччү тутан кэбиспиттэр, кыһалҕаҕа киирбиттэр, эт-сиин эрэ быһыытынан бэйэлэрин бу дойдуга ыһыаналаммыттар, ол дьоннор олохторо ыарахан курдук буолар. Эбэтэр буоллаҕына бу олохтон бараллар, кэмнэрин иннигэр, бэйэлэрин тыыннарын бысталлар, ити хараҥа эйгэҕэ баран хаалар. Негативка баран хаалар. Хараҥа диэн эмиэ бар, ити эмиэ информационный поле. Ол иһин буоллаҕына киһи салгын кутунан, өйүнэн-санаатынан уонна этинэн-сиининэн арыллан хаалбыт буоллаҕына, ити эйгэлэри билэ-көрө сылдьар буолан хаалар. Ол гынан баран ити эйгэлэр күн уотуттан тыыннаах сылдьыбат буоланнар, күн уотуттан тыыннаах сылдьар эйгэлэр энергияларын бэйэлэригэр тардан бараллар. Ол аата киһи ити эйгэни кытта ситимнэстэҕинэ күүһэ-уоҕа кинилэргэ баран хаалар. Онтон буллаҕына идэлээх дьоннор ити айылҕатынан былыр-былыргыттан бэйэ-бэйэлэрин уһуйсан, такайсан, үөрэтэн, сүбэлээн идэлэрин таба ылбыт дьоннор ити эйгэни кытта ситимнэһэр да буллахтарына, ити эйгэлэр туһаларын көмө гынан туһанар да буоллахтарына, күннэрин, сырдыктарын, тапталларын, айылҕаларын илдьэ сылдьар буоллахтарына итиннэ бэриммэттэр. Ол иһин буллаҕына биһиги ити арыллыбыт дьоннор диэн баран ити араас эйгэлээх дьоннор кэннилэриттэн түһүнэн кэбиһэбит. Уонна биһи эмиэ ити эйгэлэри бэйэбит эйгэбитинэн аһатыһан кинилэргэ энергиябитин онно ыытан, оны бэйэбит кураанахсыйан ити экстрасенс диэн барыта уһун дьоллоох олохтоох булбатаҕын көрө сылдьабыт барыта. Бэйэлэрэ булбатаҕына ити хороҕор удьуордарыгар иһин оҕустараллар. Ити билбэттэн, көрбөттөн, хатаабаттан ити тутах дьону батыһыыттан, үтүктүүттэн итинниккэ тиийэн хаалаллар. Ол иһин буллаҕына толору киһи диэн бар, бүтүн оҥоһуулаах киһи диэн. Бүтүн оҥоһуулаах киһи буллаҕына ити быстах истэх эйгэннэн арыллыба, арыллыба кини толорутунан арыллар. Ону биһи обычный дьон диэххэ дии, көннөрү дьон хайдах араарымтый холобура? Толоругун буллаҕына ити бэйэҕин, этиҥ-хииниҥ таһымыттан таһыччы эйгэни кытта ситимнээх буоллаххына, уонна бу үрүҥ күн үтүөтүттэн үөрэр-көтөр, көтөҕүллэр, үтүө күүһүҥ баар буоллаҕына, олоччоҕуна эн тырымна сырдык хардаҥалаах буолаҕын. Ити орой үрдүгэр көстөн кэлэр уот, ити уу дьулайынан, сис мэйиинэн айылҕаҕа буола турар сырдык күүстэр информацияларын киһини кытта ситимниир. Ити эйгэни кытта ситимнээх буоллаххына, эн дьэ бу дойдуга хаһаайын буолаҕын. Эн хараҥа да күүстэри кытта эн мин дэһиэххин сөп, сырдык да күүстэри кытта сөпкө алтыһыаххын сөп. Ол иһин дьэ итиннэ араас эйгэлээхтээх былыргылар итинэн наһаа сөпкө туһаналлар этэ. Ол эбэтэр биһи холобура ботто ким эрэ кирэтэ, кимтэн эрэ сүбэлэтэ, ол бу ити араас обрядтары да оҥороллор дии. Оҥотторуох иннинэ бастаан бэйэбитин билиэхпитин баар эбит дии. Көрөр ити бэйэни билиниигэ, хиири-туому толорууга обрядтар диибит. Ити эмини итиннэ эмиэ дьиктилэрдээх. Үксүн биһиги ханнык эрэ үһүйээнтэн, архыыптан, эбэтэр ким эрэ хаһан эрэ тугу эрэ гыммытын үтүктэммит сиэри-туому оҥоробут. Ити сиэри-туому оҥордубут даҕаны биһиги урут буолан баран кыайан хотуллубакка турар информационнай полеларга киирэн хаалабыт. Ол аата онно дьиҥнээх күн уота, дьиҥнээх сыт-сымар, дьиҥнээх дьэрэкээн өҥ онно суох. Информационнай полелар тураллар. Ол полелар истэригэр киирэн баран биһиги эмиэ арамкаҕа киирэн хаалабыт. Холобур, ким эрэ үөрэппит үөрэҕин иһинэн эн үөрэхтээх буоллаххына, ол үөрэппит киһи арамкатын иһигэр киирэн хаалаҕын. Ол иһин билигин ити религиялары ылан көрдөххө, аан дойду религията барыта ким эрэ тугу эрэ эппитинэн баран иһэр. Хаһан эрэ сырдык киһи кэлэн ааспыт, ол киһи маннык диэбит, ол иһин биһи маннык олоруохтаахпыт диэннэр. Ол иһин ити арамкаҕа киирэнэллэр итини киһи бэйэтэ билиэхтээх. Итиннигэ суох. Эн уонна айылҕа иккэрдигэр посередник диэн суох буолуохтаах. Инник диэбитин Ол иһин дьиэтиннэ кэлэн биһи мунааран хаалабыт. Ол иһин хайа айылҕалаах дьоҕурдаах дьоннор кэлэн олорон ааһаллар. Биһи кинилэр дьиктилэрин, бэйэлэрин эйгэлэринэн күн уотун кытта дьоллонон ити тырымнаабыт, үтүөнү оҥорбут үтүө күүстэрин биһи кинигэттэн ааҕан билэн үтүктэн киирэн барабыт. Биһи буллааны ол аата дьиҥнээх күнтэн, дьиҥнээх тыыннаах олохтон тэйэн хаалабыт итини үтүктэр кэммитигэр. Ол иһин буллаана ити эгрегер диэн бар. Үөскээн хаалбыт информационнай полеларга үҥэн киирэн бараллар. Ол барыта тутах буолар. Ол иһин киһи бэйэтэ бу айылҕаттан кэлэ турар сүүрээннэрин сөпкө ылынан, онон дьиэрэйэн, ырыаллыыр туругар сылдьан сүрдээх алыптаах олоҕу олоруон сөп. Ол иһин былыр остуоруйалар диэннэр бааллар. Остуоруйалар барыта ити киһи айылҕатын кытта хитимин сүтэрбэтэҕин түмүгэр дьиктилэри ити ойуулаан көрдөрөллөр. Би ааспыттааҥҥы хайыҥы кэпсэтиибит кэнниттэн дьэ Хахабыт сиригэр үрдээх ыктарыылаах күннэр дьыллар аастылар хайын устата. Биһи республикабыт хаһан даҕаны умайбатаҕын улаханнык баһаарга былдьанна диэххэ наада. Наһаамай киһи хомойоро диэн бу дьон-сэргэ оттон биһи биир дойдулаахтарбыт биһи дьоммут эргэбит дьиэтигэр-уотугар уот киирэн хаалла дии. Онно Төбөс күөлгэ баран бэйэм да тус бэйэм бара сылдьаммын дьону кытары кэпсэтэн көрбүтүм, бу сир уот хайдах курдук били туохха ыарахан турукка турарын бараммын олох эппинэн-сиимминэн чувствуйдаан көрбүтүм диэн этиэхпин баҕарабын. Онно эн эмиэ үлэлэһэ сылдьыбытын дии бу бэс күөллэри кытары, дьону сэргэни кытары көрсүбүтүн дьэ хайдах хайдах ааспытай, хайдах баран кэллин, тугу үлэлээбиккиний диэн. Бастатан туран ити баһаары умулларарга алгыс этиэххэ диэн наһаа элбэхтик ити батсаапкаҕын суруйбуттар. Кыахтаах, күүстээх, айылҕалаах дьоннор бары биир чааска, биир мүнүүтэҕэ, биир хөкүүндэҕэ диэбит курдук. Айылҕатынан ити үлэлээбэт. Тоҕо? Айылҕатынан киһи тугу гынарын сөпкө өйдөөтөҕүнэ, билиннэҕинэ, ол онно бэйэтин кыаҕынан, тапталынан ону толордоҕуна, онно биирдэ дьайар кыахтаах. Ол иһин ити алгыс диэн таптал диэн. Групповой таптал диэн суох. Тапталыҥ буоллаҕына ханнык эрэ кэминэн, бэйэҥ туруккунан, бэйэҥ эйгэҕинэн кэлэр. Ол иһин буоллаҕына биһи артыыстар курдук түмүллэ түстүбүт да алҕаатахпытына ким эрэ тапталы иитэ кэлбэккэ турар буолуон эттэ. Оччо кини туормастаан киирэн барар онно түҥ-таҥ вибрацияны ыытар онтон бэйэни албыннан ыытаххар айылҕаны албыннааһын таххар. Ол иһин буоллаҕына биир бөлөх буолбакка бэйэҥ санааҥ хайдах арылларынан айылҕаттан көрдөспөккө айылҕаны билиниэххин наада. Ол билиммиккин көрдөрөҥҥүн махталгын этэҥҥин Кини уонна киһи өйдөһүүтэ таҕыстаҕына айылҕа бэйэтин бэйэтэ оһорунан киирэн барар. Ол иһин ити эйгэни биһи араарыахтаахпыт. Аны буоллаҕына дойдуҥ ырдаҕын оттон бырааччыбын. Ол иһин ити бэс күөлүттэн эрийбиттэрэ кэлэн алгыстай эттиэн. Ити президент барар кэлэр ити кэмдэрдэрдээх этэ, дьиэ-уот свайыта түһүүтүгэр иһин ону кытта кэл диэбиттэрин аккаастаабытым. Ити түргэнник аҕыйах мүнүүтэ алгыс эппиттэн дьон өйө-санаата сөпкө айылҕатын ылымматаҕына туһата кыра диэммин. Ол иһин анаан тиийиэм диэбит. Анаан. Нигинэн ити дойдуттан төрүттээх Зоя Дуранова бар. Бэйэтэ эйгэлээх. Кини көрдөспүтэ дьоммор эргэҕэр тиийэн дьэ алгыска дьон эргэ ити айылҕатын хөпкө ылынарыгар тылла эттэ. Оттон бары билэбит ити бассаабы көрбүккүт буола. Да, кини дьиэтэ олох ойдон харбыт хаалбыт этэ. Ол дьиэни баран олох анаан минээн көрбүтүм ол дьиэни. Кырдьык эбит дуо диэммин. Кырдьык тулата барта майан хаалбыт. Дьэ тэлгэһэтигэр аҕыйах мас турар буот төссө. Оннук турар аха. Ону эмиэ туораан барбыт дии. Уонна дьиэ аннынан кэлэн ааспыт. Дьэ хайдах бу биир дьиэ баһаартан хаалан хаалла? Ити барыта итинник эйгэлэрдээх. Ити киһи аҥардас эт-сииннэри быһыытынан бэйэтин ылымматаҕына, бэйэтин толору кут быһыытынан сир-халлаан ситиминэн бэйэтин киэҥник ылыннаҕына, оччоҕуна киһи наһаа элбэххэ дьайа сылдьар буолар. Ол иһинэн бу Уйбаан ду Маарыйа диэн диэн буолбатаххын айылҕатынан эн итиннээҕэр улахан буолуохтааххын. Ааттааҕар улахаҥҥын, эйиэхэ киһи аат биэрдэҕэ дии. Онтон эн айыллан кэллэҕиҥ бу дойдуга. Ол иһин буоллаҕына ааккар баппат буоллаххына эн бэйэҕин атыннык көрөҕүн. Мин кимминий диэн көрөҕүн. Онтон булан үгүс дьоннор чэ аатым суох буолла, ол аата киһибин дииллэр. Ону киһибин диэн буоллаҕына эмиэ тутах. Киһи быһыытынан, киһи өйүн санаатын ити быһыытынан олордоххуна эмиэ бэйэҕин эмиэ рамкаҕа киллэрэ. Ол иһин былыргы сахалар буоллаҕына бэйэбин чэ киһибин дииллэр гынан баран айылҕа оҕотунабын дииллэр. Ол аата бэйэҥ этиҥ-сииниҥ эмиэ айылҕа оҕотун курдук буолаҕын. Айылҕа хорҕо. Ол аата айылҕа хорото. Эн эт-сиин эрэ буолбатаххын, эн ол аата айылҕаҕа барытыгар бааргын. Куккунан үргүнэн. Мин итиннэ биир эти олох өйбөр наһаа чалхайдык киирэн хаалбыта, онно наһаа наһаа элбэхтик ол ханааны токуйдуубун испэр. Ты все и одновременно ничего диэн. Ол эбэтэр эн бу баар барыта эн диэн. Да. Холобур өйдөбүл. Наһаа ыарахан курдук онтон эмиэ наһаа судургу. Өссө төрдөсө өйдөбүл бар. Киһи аймаҕа итини билэ сатыы сылдьар. Айылҕа хороҕото диэн өссө эмиэ кыра. Ол кэнниттэн кэлэр өссө таһымнар бааллар. Ити эйгэ таабырынан таайбыт дьоннор, ити айылҕаны кытта барытынан биир хитимнээх буолбут дьоннор, ити курдук биһи көрөрбүтүгэр дьиктилэрдээх буолаллар. Холобур ити дьиэ умайбакка хаалбыта. Ону Дьиэ эмиэ толкуйдуур толкуйдаах дии. Уот эмиэ толкуйдуур толкуйдаах. Кинилэр кэпсэтэллэр, Да? договордаһаллар. Ити бэс күөлүн олох бэс күөлүн олохтоохторун кытта көрсүһүүгэ итинник уоту көрөн турбут дьоннор ити кэпсииллэр дии. Кинилэр өтө көрдөхтөрө дии. Хаамай бу олох кырдьыктыы маннык баар эбит диэн Итинник уонна буллана уот токкуйдааҕын кэпсииллэр дии. Да? Аты биһи уот отто дьоно ону барытын билэбит. Уот токкуйдаах, бэйэтэ эйгэлээх, тыыннаах буолан хаалар. Ол иһин хайдах уоту оттоҕун тугу хаҥараҕын даҕаны оннук кыыллар, оннук көтөрдөр, ол эйгэни кытта хитимнээхтэр уокка хааттыска курдук көстөллөр дии. Хааскаҕа хөпкө түһэрбит буоллахтарына ол түгэни. Инник буолар. Бэс күөлүн олохтоохторо кэпсииллэринэн уот умайан-умайан баран дьиэ иһигэр төлөннүрэн, били ядро курдук төлөн буолар. Ол төлөн күүрэн-күүрэн-күүрэн баран хиринэн буолбакка дьиэттэн дьиэҕэ ыстанар дииллэр. Хиринэн үүрбэт. Ол иһин ити үрэхтэри игин ыстанан кэбиһэр итинник. Ити разумнаах. Ол иһин буллаҕына ити биһи манна эмиэ баһарнайдары иһин кытта алтыһабыт, кэпсэтэбит. Ол онно буллаҕына киһи эт бэйэтинэн бу билигин ити материальнай эйгэннэн уоту кытта киирсэ сатаан баран бүтэһигэр алгыс эрэтэбит дииллэр. Көрдөһөҕүн эрэ дииллэр. Уонна туох да кыайбат. Онно истэр дииллэр. Ону холобура ити бу Дуранова ыаллыы олорор киһититтэн киһитин кытары кэпсэппиппит онно бараммыт ону эппитэ туох диэн бу баһаар дэриэбинэҕэ киирэр кэмигэр Зоя бил оскуолаҕа илпиттэр эвакуационный пункт буолан иттэхтэрэ дии дьоҥҥо куттал суоһаабатын диэн ону хаппахтар эрэ бааллар иһиттэр онон маннык туохтаабыта диэн оттон айылҕатыттан көрдөспүтэ дүҥүрдэниэҕин дүҥүрэ суох буллаа дии оннук холобура эмиэ үрдүк күүстэрэ кытары хэбээстэспитэ диэн. Итиэн эппиккэр мин тобус толору сүбэлэһэн олоробун тоҕо диэтэххэ бу баһаар буолар күннэригэр уопсайынан бу хайын устата наһаа элбэх ити тиэмэҕэ сокуоннары да үөрэтэн көрдүм. Араас холобура аан дойдутааҕы тыа баһаардарын үөрэтэр киин баар эбит. Бу Германияҕа кииннэнэн үлэлиир улахан учуонайдары түмэр. Ону сүүрбэ сыл анараа өттүгэр бу хаамай сүрүннүүр салайа бу киин салайааччыта этэн турар эбит туох диэн бу Сибииргэ Россияҕа улахан куттал суоһаары турар үлүгэрдээх улахан баһаардар туруохтара ону эһиги төһө даҕаны кыахтаах техниканы баһылаан бу баһаардар эһиги кыайыаххыт суоҕа диэн айылҕа күһүн эһиги хатан кыайыаххыт суоҕа диэн бу эппитэ наһаа киһини ото куттуур диэхпин баҕарабын оччо тугунабытый диэн эмиэ оттон киһи бэйэтэ айылҕа диэ улаата булла ити буола турар барыта биһитини кытта хитимнээх биһиги дьайыыбытын биһи испитин биһи киммитин Уонна ханна баран иһэрбитин кытта ити барыта хитимнээх. Ол иһин буолла ити хитими хөпкө ылыннаххына, дьоччоҕуна ити баһардарга эн хөптөөх дьайыылар оҥоруоххун сөп. Холобур буолла бу дойдуттан хуох да дьоннор. Ити бэс көллөрө кэпсииллэр де. Ойуттар уҥуохтара. Умайбакка хаалбыттар эбит. Эргиэн аһаллар эбит олунна. Дьиэтинниктээх. Итини кытта хитимнээмин биир эйгэни кэпсиэм. Бэс күөлүттэн чугас Бүлүү улууһугар Илбэҥэ диэн бар. Границалаһар Бэс күөлүн Горнайы кытта. Бу Илбэгэ главата манна экология министерствотыгар үлэлээбитэ. Кыылы, көтөрү кытта айылҕатынан оҕор даҕаттан үрдээҕин хитимнээх киһи онно глава буолан олорор. Кини буллаҕына глава буолаат да Миигин кэргэммин ыҥыран онно нэһилиэнньэни кытта бэсиэдэ оҥотторон киһи уонна айылҕа ситимигэр үлэ ыытар этибит. Онтон бу пандемиялар кэмнэригэр бобуулаах да буоллар бу бэйэбит Илбэҥэҕэ Ыһыахтыы иһиргэ чөкө тиийэммит, чөкө тиийэммит алгыс этэр этибит. Аны буллаҕына кини головалыы кэлээт даҕаны отун-маһын айылҕатын харыстаһан киирэн барбыта. Ол иһин бастатан туран иһэр ууттан, били наар этэбин дии, иһэр ууттан, дэриэбинэ турар иһэр уутуттан айылҕа наһаа киһи аймах эйгэтэ наһаа улахан тутулуктаах диэн. Кини онно бултууру боппута. Ол иһин онно куус-хаас көтөһө диэн барыта ити ньиргийэ-ньиргийэ олорор айылҕа наһаа үтүкэннээх эйгэтэ ити алгыһы кытта ситимнэһэр, чараас эйгэни таарыйсар, киэҥҥэ тарҕатыһар, эн дуорааҥҥа дорҕоҥҥун баҕаһынааҕын барытын ити биир систиэмэ. Ол иһин буллана диэти ыһыахтар тэрилиннилэр. Ити курдук. Айылҕатына буолуо суохтаах ыһыахтар буоллулар. Туох да кэһии суох, аҕыйах киһилээх. Чөкөрө. Уонна хаамай худургу уонна хаамай боростой ыһыахтар. Бу эн бааргын, уот баар, уонна ким да уруһуйдаммат, туох да артыыс суох, биир да репетиция суох. Барыта ис сүрэххиттэн, бу хааман кэлэргиттэн, ыһылааһын таххарыттан, эйгэни ылыммыккыттан бу буола турарга тарҕанан, тэнийэн, мин уонна эн диэн айылҕаҕын кытта эн мин дэһэҥҥин диэти көрдүк кэпсэтиһэҕин, өйдөһөҕүн. Дьонтон туох буолла диэ? Дьөгүөр диэн баһылык. Миэхэ эрийэр. Уйбаан кэпсэтиэххэ дьиктилэр буоллулар диэн. Бу быйыл. Бу быйыл. Туох дьиктилэрэ диэн буолла. Дьонтон дьэ көссөн кэпсэтиһии буолла. Ол онно маннык. Ити уораннаах баҕайы кэмнэр буолбуттара дии. Баһаар кэмигэр. Ол кэмигэр ити верховой барбыта. Ити буолар кэмигэр баһаар наһаа түргэнник Бэс Күөлүттэн үс хайысханан Илбэҥэ границатыгар тиийэн кэлбит. Дьэ, голова буллаҕына дьонун туруоттуу сатыыр, дьонун буллаҕына хороҕор мундуйдууллар диир. Барыахча барбаттар, кэлиэхчэ кэлбэттэр. Ол иһин ыллым даҕаны бу айылҕа эйгэтинэ харыстаһар кыылларынан, көтөрдөрүнэн, эйгэтинэн, ыһыаҕынан, барытынан көтөҕүллэн, айылҕатынан дьайыы оҥорор. Дьэ, ол дьайыыны хайдах оҥорбутун мин билэбин гынан баран, мээнэ кэпсии олорбоппун итинэ. Ити дьайыы оҥорор. Айылҕатынан. Туох да толуга да, ытык да батыыда да суох, туга да суох, это дьиҥ айылҕатынан буола турар эйгэннэн дьайыыны оҥорор. Дьонно буллаҕына бу баһаар үс хайысханан Илбигэ границатыгар кэлэн баран, биэһин миэтэрэлээх сиргэ Илбэҥэ границатыттан биэһин миэтэрэлээх сиргэ кэлэн баран тохтуур. Он, ол тохтоон баран аҕыс күнү быһа ити улахан тыаллар кэмнэригэр биир сиргэ турар. Аҕыс күнү быһа. Ону спутник көрдөрөр. Хас күн аайы спутниктан хаскатын ылан иһэллэр эбит. Ол онно булла күҥҥэ биир игин миэтэрин ыһаҕарыйар эбит. Онуоха күҥҥэ сүүрбэлии километры кэлбитэ көстөр. Онтон ол кэмтэн ыла үстүүм үс түөрт биэс миэтэрини хаҕарыйбыт аҕыс хонук иһигэр. Ахсыс хонугун кэнниттэн ол бииһиргэ тура сатаан баран хомуллан баран Кэбээйи диэки бара турбут. Уай, кутталын. Дьити киһи төбөтүнэ итэҕэйбэтти. Ол гынан баран ол баһаар тохтообут сирэ Ол үрэх, үрэх иһин буолбатах, сииктээх сир буолбатах, наһаа киэҥ сиринэн барытынан дьайан кэлэн баран итинник тохтоон хаалар. Дьэ хайдаҕай киһи уонна айылҕа ситимэ диэн, Дьикти. ыһыах буолтата диэн, уонна бас-көс киһи, дьиҥнээх баһылык киһи бу кыылын көтөрүн өлөттөрбөтөҕө, харыстаспыта, хараһыйбыта, хас биирдии маһын аахпыта, мас дууһатын кутун кытта кэпсэппитэ, олонтун хараһыйан нэһилиэк баһылыга буолбута ити хайдахтаах курдук айылҕаны кытта ситими оҥордо. Онтон араас баһылыктар бааллара. Дьиэлэрэ аһаҕас, ол аһаҕас аанынан ким баҕарар киирэр, тэпсэр, кыылын көтөрүн үргүүр, ытар, Ону төһөлөөх элбэх үүтээн умайда. Дьэтин ол иһин киһи аймах билигин төбөтүн эрэ иһигэр баар өйү өйүнэн халайтары уһуктаах. Айылҕатын киэҥинэн сылдьарын кытта хөпкө дьүөрэлэһиэхтээх киһи. Аны уллан ол дьөгүөр кэпсиир кэнники улахан хөмүлүөттэр ааһан иһэн территорияҕар эмиэ баһаар буолан эрэр диэн баһаар буолан эрэр диэн биллэрбиттэр Илбэҥэ территориятыгар. Бөртөлүөт көтөн кэлэр, онно буоллаҕына эмиэ дьону илдьээрэ. Онно баһаар ачаага буолбут диэн умайан эрэр. Ону буоллаҕына дьон эргэ хомуллуор дылы баран көрөн кэлиэххэ диэн буолбут. Тиийбиттэр, баһаардар буоллаҕына биир галаах хир умайбыт. Онно ким эрэ анаан умуруорбутун курдук умуллан хаалбыт. Ой, да? Хамыыр да суох, Тиийэхтэригэр диэри. Бары тиийэхтэригэр дылы умуллан хаалбыт. Айылҕа бэйэтин бэйэтэ итинник көрүммүт, дьаһаммыт. Дьэ, Киһи хайдара отто биһи чоҕун этинтэн маннык диэн өйдөбүлгэ кэлиэхтээх буоллахпыт дии. Бу наһаа тас эреттон дьайыынан буолбакка бу баһаары утары туох миэрэ баар буолуохтааҕый диэнинэн муҥурдаммакка биһиги дьон сирдээҕи киһи айылҕатын кытары сибээһин күүһүрдэҕинэ эмиэ итиннэ бэйэтин кылаатын киллэриэн сөп дии өттүгэр буоллаҕа дии. Айылҕатын сибээһин эрэ буолбатах эбит бэйэтэ айылҕа буоларын билиннэҕинэ. Бэйэтэ кута-хүрэ барыта айылҕа буола сылдьарын билиннэҕинэ эн эт-сиин эрэ буолбатаххын эт-сиин эн искэр баарын билиннэххинэ оччо кутуҥ-хүрүҥ киэҥинэн наһаа элбэҕи кытта ситимнээх буолаҕын. Дьокуускайбыт тумураанын үрдүгэр турар Үрдэл диэн ааттаммыт паарка арыллыытыгар эн хаста да кэлэн алгыстаабыт эбиккин. Ону таһынан дьону кытары көрсөн билими үлэһиттэрин кытары алтыһан ааспыта диэн миэхэ хаартыскаларын билигин көрдөрөллөр буоллаҕа дии. Онон бу паарканы кытары мин билигин ыкса ситимнээхпин, арт-директор быһыытынан үлэлэһэбит. Ону бу паарканы тэрийбит дьону кытары бу Россия пааркаларын күрэҕэр баран кэллибит улахан түһүлгэҕэ. Онно бастыҥынан ааттаатылар. Холобура, 250 тыһыынчаҕа диэри сылга посетителлээх дьон сылдьар буоллаҕына, бу маннык пааркалар үстэригэр бастыҥ паарка диэн ааттаатылар дии. Ону бу сиргэ алгыстаабыт киһи быһыытынан тон айылҕатын туох диэн этиэн этэй манна бу бу паарка тоҕо турдай, туох вибрациялардааҕый, туох дьон маны тэрийдилэрий, тоҕо маннык паар буолан хааллай? Бастаан оттон сиэр-туом толор диэннэр төлөпүөнүнэн эрийэллэр. Төлөпүөнүнэн эрийэр кэмнэригэр онда биллэр. Эн бу сиргэ барабын дуу, барбакпын дуу диэн. Бу ким эрийдэ, уонна ол сири кытта туох сыһыаннааҕый, ситимнээҕий диэн. Ол иһин буоллаҕына киһи илдьэ сылдьар айылҕата төлөпүөнүнэн эмиэ кэлсэр киһини кытта. Дуораан буолан, дорҕоон буолан, ыт буолан, дьүһүн буолан барытынан кэлсэр. Толугуран хаалбыт киһи киэнэ ыта ымыратын буолар, дорҕооно дуораана ыгым буолар, ити олох атын эйгэ. Ол иһин буоллаҕына итинник буоллаҕына мин сөбүлэһэбин. Бу киһи эйгэтин дойдуну кытта ситимниэххэ сөп диэн. Холумтанын төрүттэтиэххэ сөп диэн, оҥотторуохха сөп диэн. Ол иһин буоллаҕына мин бастаан ити дьон удьуордарын көрбүтүм. Иккиэн наһаа күүстээх удьуордаах дьоннор. Айылҕаларын, ситимин сүтэрбэтэх, уйгуларын быйаҥнарын илдьэ сылдьыбыт дьону кытта куттара-сүрдэрэ ситимнээх дьоннор. Ол иһин өйдөрө-санаалара даҕаны, эт бэйэлэрин итэҕэллэрэ даҕаны, дьайа сылдьар туттуулара-хаптыылара, оҥоһуулара даҕаны эркин айылҕа тэтимин кытта сөп түбэһэр дьүөрэлэһэр этэ. Ол иһин кинилэр өйдөрүн-санааларын холумтан гынан ити үрдэлгэ иҥэрбиппит. Холумтан гынан. Бу Арчы дьиэтэ холумтаннаах Хас биирдии ыал, ыал дьиэтэ холумтаннаах, киһи эмиэ иһэ холумтаннаах хара быарынан. Ол иһин буоллаҕына ити эйгэни холумтан гынан ити дьүөрэлэһэр өйдөбүл оҥороммут ити үрдэлгэ оҥорбуппут. Ол иһин буоллаҕына хөпкө оҥоһуллубут холумтан тардыылаах буолар. Тардыылаах. Ол иһин буоллаҕына итиннэ хөп түбэһэр бэйэлэрин куттарын үрдэрин үрдүгүн таһымын дириҥин кэтитин ылыныахтарын баҕалаахтар итиннэ тиийэр буоллахтарына барыта үчүгэй өттүнэн араҥаччылыаҕа ити дойду. Ол иһин дьон кута хүрэ итини билэр буолан Ити эһиэхэ ол бастакы миэстэ биэрдилэр. Ити бастакы миэстэ биэрдилэр. Ол гыма иннэ тиийэн уруһуйданнахха, билиги өйдөбүлүнэн. Ымыйа ыгым өйдөбүллэринэн ырыттахха, оччоҕуна киһи муҥурданан хаалар. Муҥурданан хаалар. Ол иһин ол көстүөмэ буолан ааспыт эди. Били тугу эрэ оҥорбуттарын тыал көтүтэн ол аата аҥардас үтүктүмэ диэн. Бэйэҥ ай диэн. Бэйэҥ айылҕаҥ кытта тэҥҥэ айсан ис диэн. Ким эрэ оҥорбутун кытта эрэ онно ымсыырыма диэн, ону үтүктүмэ диэн. Ити уолаттар ити токуйга кэлиэхтэрэ. Ол иһин бэйэлэрэ айбыттара наһаа күүстээх буолуоҕа итиннэ. Ааспытааҥҥы кэпсэтиибитигэр таарыйбакка хаалбыт боппуруоспут онон эмиэ дьоннор наһаа ыйыҥтан ыйытыахтарын баҕараллар эбит бу куһаҕан дьылыкка ылларыы зависимость диэн тутулуктаах буолуу диэн Ону бу ыйытыны мин киэҥ оҕустук биэриэхпин баарым. Тойдахына зависимость диэтибит даҕаны биһи арыгы табах эрэ өттүн көрөбүт. Дьиҥинэн үлэттэн зависимай дьон билигин наһаа элбэх. Холобура, наар үлэнэн маннык үлүһүйээччи элбэх. Ону зависимость туһунан тутулуктаныы, тутулуктаах буолуу туһунан эн тугу этиэххин сөбүй холобура? Ити тутулуктаах буолуу барыта киһи этигэр-сиинигэр, өйүгэр-санаатыгар эрэ бар. Ийэ кутугар зависимость диэн суох. Кини көҥүл, көччүйэр, үрүҥ күүс, таптал, иэйии көтөҕүллэр. Ол иһин буллаҕына ити иэйиини куойууну киэҥи куоҥу биһи ыһыгынныбыт даҕаны, дьон өйө-санаата олохсуйбут ити арамкатыгар киирдибит даҕаны, ити ыгыллыы биһитини куппутун сүрбүтүн дэлби баайан кэбиһэр. Ол баайбытыттан төлө көтөөрү ханнык эрэ албын чувстволары батыһаммыт, биһиги ити арааһынай эйгэлэргэ тиийэн хаалабыт. Табаах, арыгы, наркомания, эбэтэр туохтан эрэ зависимай буолуу, кимтэн эрэ зависимай буолуу итинниктэргэ тиийэн кэлэбит. Ону буллаҕына биһи кутталынан эмтээн киирэн барабыт, холобур арыгыны, табааҕы, арааһынай итинник эйгэни кутталынан. Дьэ арыгы истэххэ аныгыскыга өлүөҥ диэ. Дьэ дьоннор куттанан да табыраахтыыллар бу. Ким өлө хаалыан баҕарар. Өлүмээрим тэтэ кэллээни. Ону итэмиэ дьайыылаах. Күүстээх дьайыылаах ити эйгэ. Уопсайынан көмөлөһөр наада да маннык киһи хатаһыттан сылдьан бэрэ эн тохтор бу диэн кини холобура көҥүлүн күөмчүлээн хаманнык дьаһайар холобура төһө сөптөөҕүй? Итини буллаҕына этэн испиппин бастаан итэрэн кэбиһиэм, онтон итиннэ тиийэн кэлиэхпит Ол иһин буллаҕына ити эмтэниигэ диэн ити эттибитте. Эмтэниигэ буллаҕына сен бу олоххо куттал уонна таптал диэн бар. Икки утарыта турар күүстэр. Кутталынан дьайыыны ылбыт киһи, дьайыыны оҥорбут киһи ити аллара вибрациялары, аллара аартыктары, хараҥа хостору ааннары арыйан кэбиһэр. Онтон үтүөннэн арыллыбыт киһи үтүө күүстэри бэйэтигэр тардар. Онтон үтүө киирдэҕинэ мөкү таххан барар диэбиппэт да. Уот тыктаҕына хараҥа суох буолар, күн тыктаҕына сырдык олохсуйар. Ол иһин буоллаҕына киһи иэйиитэ, таптала ити хантан эрэ туохтан эрэ ыла сатыыр чувствота барыта бэйэтигэр, эйгэтигэр уонна төрүөҕүттэн ийэтэ аҕата биэрбитинэн баарын сөпкө ылыннаҕына киһи табаҕа таппат буолан хаалар. Арыгыны испэт буолан хаалар. Ол иэйиитин атынтан ылан буолан хаалаҕын. Дьиҥнээхтэн ылар буолаҕын. Кини иэйии көрдөөн Да. Имби ханнык эрэ быстах эйгэннэн ити бэйэтигэр урук хаһан эрэ олохсуйан төрөөбүт чувствоны муннарбытын хантан эрэ булаһатыр. Табахтаатаҕына дыркына түһэр, арыгы истэҕинэ өйө санаата ынтахпардаҕына дьэ үөрэр көтөр, иэйиитэ куйута киирбит курдук буолар онтон мөттөөтөҕүнэ оттон кредит ылбыт курдук буоллаҕа дии. Ыарыыта кэлэр. Эн тугу ыйыттыҥ этэ? Мин буолаана бу маннык дьону, холобура тулалыыр эйгэбит аймахтарга маннык иһэрин дьон баар буолааччы диэн уже көрө-көрө көрбөтөҕө буола сылдьар диэн позиция бар. Эбэтэр буоллаҕына ылан олох бу ойутан таһааран ханна эрэ дьэн эмтэтиэхтээхпит, кинини көмүскүөхтээхпит диэн кини көҥүлүн күөмчүлээн быыһааһын баар дии. Мантан хайата хөбүй? Кини бэйэтин көҥүлэ кэлиэхтээх. Бэйэтин көҥүлэ, бэйэтин баҕата. Ону кэлимиэн хөп дии хаһан даҕаны. Бу маннык өйө санаата били тумаҥҥа сылдьар кэмигэр кэлбэккэ хаалыан сөп. Ол иһин буллаҕына киһи диэн бэйэ-бэйэтин көрүнэр иэккилэ. Ол иһин бэйэтин кини кимиэхэ эрэ дьүөрэлээн көрүөхтээх. Оччоҕуна эрэ киһи бэйэтин баҕата бэйэтин кимиэхэ эрэ дьүөрэлээн көрдөҕүнэ, ол тэтими, ол энергияны ыллаҕына кини оннук буолан киирэн барар. Атын киһи эйгэтинэн. Ол иһин ити мин 92-93 сыллааҕыта Аляскаҕа сылдьыбытым. Ол онно буллаҕына индиэстэр хөккө ыһыахтыыллар эбит этэ. Төһө даҕаны культуралара умнуллубутун иһигэр ыһыах дэнэр сылдьыбыппыт. Онно мин көрдөхпүнэ хөккө ыһыахтыыллар этэ. Ол ыһыахтыыллара буллаҕына маннык. Уот тула олороллор, уонна үтүө туһунан кэпсэтэллэр. Үтүө кэллэҕинэ хайдах мөкү таххан баран барарын туһунан. Ол иһин буоллаҕына бу ыһыахтарыгар наһаа элбэх ыалдьыттар кэлэллэр этэ. Ыалдьыттар. Онон биһиги дьэрбитигэр дьоппуоннар бааллара, немецтэр бааллара, австриецтэр диэни. Араас элбэх омуктар кэлэллэр эбит. Истэн билэн кэлэллэр эбит. Уонна буллаҕына этэллэр эбит. Урут мин арыгы иһэр эрдэхпинэ маннык киһи этим. Онтон үтүө киһи буолбутум кэннэ мин олоҕум маннык дьэн кэрдэ диэн. Уруп маннык этим, билигин мин маннык буоллум диэн. Элбэх киһи оннук кэпсиир. Ону буолла оннук буолуон баҕалаах дьон олороллор, онно куттарын мэнэйдэһиитэ буолар, атастаһыыта буолар. Куттара ийэ куттара бэйэ-бэйэтин кытта хитимнэһэр, бэйэ-бэйэлэрин булсаллар. Дьол кэнниттэн бэйэлэрэ тэнийдэхтэринэ, ол кэнниттэн бэйэлэрэ тэнийдэхтэринэ ити куһаан таххан баран хаалар диэбиттэр. Ол иһин дьити сүүрээни биһиги эмиэ тутуһуохтаахпыт. Биһи буоллаҕына муҥур уһукка тиийиэхпитигэр дылы биһиги туох буола сылдьарбытын билиммэппит. На биһэр үчүгэй аатырабыт. Төһө да аны арыгыттан эрэйдэнэ сырыттар, оо арыгыһыт буолбатахпын диэн. Дьиҥэ мин биирдэ эмэһэбин диэн. Итинник бэйэбитин ити буккуйан кэбиһэбит. Уонна үгүс ити эйгэлэргэ сыстыбыт дьоннор үксүн этинэллэрэ биир. Миигин төрөппүттэрим эрдэ буойбатахтара диэн. Наар атаахтаппыттара, көҥүл иппиттэрэ, ити иһин мин бандык буолбутум диэн. Бүтэһигэр кэлэн төрөппүттэрим буруйдуу сылдьар буолаллар. Ол иһин оҕо иитии диэҥҥэ тиийэн кэлэбит. Биһи оҕо хайда иитиэхтээхпит? Атаахтатан көҥүллүк дуу, бэлэми ылан биэрэн дуу, бэлэм чувствоны кини ыла илигинэ бэйэбит оҥорон биэрэ сылдьабыт дуу, эбэтэр туох баар айылҕа биэрбит чувствотын барытын бэйэтиттэн ити истихияларын нөҥүө, халгынын нөҥүө, уотун нөҥүө, күүрээннэрин нөҥүө, күүркэйиитин нөҥүө ити дьайыыларынан бэйэтин киэнин бэйэтигэр олохтуубутту. Итиннэ тиийэн кэлэр этэ. Ол иһин барыта ити оҕо иитиитин кытта хайда иитиэхтээхпитин кытта ити наһаа иитимнээх. Тылы умнан эрэбит, тылтан тэйэн эрэбит диэн билигин эмиэ наһаа элбэх мин оннооҕор ити Ньурба курдук холобура Дьокуускайтан ыраах турар сирдии Ньурба бэйэтэ уутуйан олорон хахалар отто хахалыы гэн тэнитэ олорор сирдэрэ буолуо дии санаан барбытым. Тиийбитим эмиэ куорат проблемалара барда. Оҕобут сахалыы хаҥарбат буолла, наһаа ютубка барда, наһаа интернекка барда, онно сахалыы тыл суох. Инньэ гынан бу дэриэбинэ оскуолатыгар кэлэр оҕолор, нууччалыы хаҥалаах оҕолор кэлэллэр. Ону көстүү баар буолбут эбит билигин тыа иһигэр. Аха. Оттон маны эмиэ биллэн туран тугу эппиэтиргин дьигинэн билэн олоробун. Бу айылҕаттан тэйиэ эмиэ биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Ол гынан баран дьэ маны хардыылары холобура ыйан кэрдэн биэрэр буоллахха ол хардыылар туохтан туруохтарын сөбүй? Төрөппүт маны эмиэ бэйэтиттэн хаалыахтаах дуу, ол ылан оҕотун холобура сахалыыга хайда эрэ иитэн барыахтаах. Ити Чэ, тула эйгэ диэххэ. Дьиҥэ тула эйгэ барыта биһигини кытта ситимнээх, тыыннаах эдьэрбит тухары бу тыын иһигэр барбыт. Бу тыын барыта дорҕооннортон турар. Чыычаахтар итини туойаллар, кумурдуо синнэ күүгүнүүр, үөн-көйүүр онно зыыгыныыр. Ити барыта атын-атын дорҕооннор. Ол иһин буллаҕына Биһиги ити дорҕооннорбут таҥыллан-таҥыллан баран ити барыта кут-сүр дьайыытын, энергия дьайыытын көрдөрөллөр. Ону буоллаҕына биһи тылбыт үксэ лапса тыл буолан хаалла. Ол аата уолтатын билбэккэбит, уолтатын билбэккэбит тылы дьүөрэлээн, наардаан, кыраһыабайдык туттаммыт хаҥарабыт гынан баран, ол иһигэр оҥоһуллубут энергияны бэйэбитин, он айылҕаны кытта хитимниирбитин төрүттэн наадыйбаппыт. Ол иһин устар сомоҕолуур уус-уран тыллаах курдук гынан баран, дьүдэйэн, ыалдьан, эбэтэр ол аргы иһэн, хайаан, дьэ, киһи эрэ буолан хаалбыт дьоннор бааллар. Но тыллары өстөрө диэн туох да дьикти кулугуратан олордор. Туох тыл хааска, хааска куртуйах курдук. Кырдьык ханна баарый манна бу? Онтон булла ити кырдьыгы көрдүүбүт, э? Ити кырдьыкка баран иһэр быһыыбыт. Аны буллаҕына Кырдьык. Биле туох диэн буолар. Наар былыргы тыллары хасыһар дьоннор бааллар. Эн нуучалыы хаҥардыҥ, хахалыы хаҥарбаккын. Я хахалыы маннык хаҥарыллыахтаах. Ол гынан ол дьоннор куттарын көрдөххүнэ эргэрэн хаалбыт буолар. Наар уруккуга олорсо сатыыллар да? Ол ата наар былыргыны хасыһа сылдьар киһи ити быыллыйбыт кинигэ курдук буолан хаалар. Эбэтэр ким да туһаммат тылдьытын курдук буолан хаалар. Итини ити тыллар барыта бүгүн айылҕаҕа ханна баалларый, туох дорҕоонноруй, киһи кутун кытта туох ситимнээхтэрий, итини эн дьүөрэлээбэт буоллуҥ даҕаны, ити тылы билиҥҥини кытта ситимнээн хаҥарбат буоллуҥ даҕаны, урукку диэн урукку, урукку билиҥҥи энергияны илдьэ баран хаалар. Төттөрү тардан кэбиһэр. Дьоннор ыалдьан киирэн бараллар. Эбэтэр олохторо туохтара хатаммат буолан киирэн барар. Эргэрэн киирэн бараллар. Ол иһин былыргы барыта бу быйыл буола турар. Биһи наһаа аҕыйах тылы хаҥарыахтаахпыт. Хайдах буолата? Киһи аҕыйаҕы хаҥарыахтаах. Сымса буолуохтаах. Элбэҕи идьэ диэхтаах. Аҕыйаҕы хаҥарыахтаах. Төттөрү буолбатах. Оччоҕуна бу тылыҥ барыта бу илдьэ сылдьаргын сөпкө дьүөрэлээн ити кута күүстээх буолар. Тылыҥ иччилээх буолар. Энергията күүстээх буолар уонна дьайыыта элбэх буолар. Ол иһин элбэҕи хаҥарар дьоттон киһи ылайан хаалар. Хаҥараллар, хаҥараллар, онтон тугу эппиттэрин хороҕор бэйэлэрэ да билбэттэр быһыылаах. Дьиэтиҥникте ол иһин буоллаҕына барыта бу ийэ кут иэйиитин кытта, бүгүҥҥү үөрүүнү кытта, сырдык хардаҥаны кытта, бу айылҕаны кытта дьайса сылдьаргын кытта сөптөөх дьүөрэлээх тыллары имэҥирэн хаҥарар буоллаххына, Ол онтун тылыҥ барыта эмтээх буолар, дьайыылаах буолар, дьон кутун бэйэҕэр тардар, кинилэри кэҥэтэр инник эйгэлээх буолар. Үксүн биһи кыырсар тылбыт, этиһэр тылбыт, билээҕимсийэр тылбыт, өйдөөҕүмсүйэр тылбыт ити үс куттаах кэлэн бараммыт халгын, ол аата өйбүтүнэн уонна эппитинэн эрэ сылдьабыт. Ол иһин ити арамкаҕа киирбиттэр наар бэрт былдьаһан таххаллар. Тылларынан, өстөрүнэн, билиилэринэн, көрүүлэринэн мин бэппин, эн бэппин. Мин итэҕэллээхпин, эн итэҕэллээхпин. Айылҕатынан манна диэн эттэххэ, итэҕэл диэн хуоҕа. Итэҕэл диэн хуох, ону итэҕэли көрдүүллэр ити религиялары үтүктэ үтүктэлэр итэҕэйдэхпинэ, ким эрэ эппитин итэҕэйдэхпинэ, ким эрэ үтүгүннэхпинэ, оччо эмиэ үчүгэй буолуо диэн. Итэҕэл диэн киһи бэйэтин итэҕэйиэхтээх. Бу айылҕаны кытта хитимнээх сылдьарын туох да посреднига суох ылыныахтаах. Ол иэйиитин ылыннаҕына киһи этиһиэн да баҕарбат буолар. Этиһэр этистэҕинэ да сүрдээх кыбыстыылаах курдук буолар ол онтон. Дьэ. Итинник ити тыл иччитэ биһиэхэ уһуктуон наада. Биһи холумтаммытыгар, хаха холумтаныгар эргийэн кэлиэн наада. Олохсуйуон наада, тыллыан наада, дьайсыан наада. Дьэ ити биир олохпут уйгу быйаҥ буолуо этэ буоллаати. Мин биир ыйытыыны биэриэхпин баарыбын сөп. Ол гынан баран оттонно бэйэҥ көҥүл бырааптаах киһи булаан эппиэттиэхин сөп, эппиэттээмиэхин сөп. Ол гынан онтон мин бу дьону кытары алтыһар оҥорон таһаарбыт били оҥоһуктарбын диэххэ дьоҥҥо таһааран бараммын дьон тугу этэр эбитий диэммин Ону киритин оҥорбоппун эрээри, дьон тугу этэрин иһин биир били кулгааҕын таһынан дуу, ханан эрэ интернеккэ буоллун дуу, ватсапка буоллун дуу, иһин биир истэ сылдьаҕын, дьон бэйэтэ да сирэй да көрүстэҕинэ анаатын этэр. Ону холобура маннык интэриэһинэй, интэриэһинэй диэн буолуо да, критика аҥардаах маннык кэриэтээһин этиилэрэ эмиэ бааллар сөп. Холобура, бастатан туран өссө үрдэтим, эппит баҕарбат буолхана эппиттэмиэхин сөп. Бу аһаа алгыс Уйбаан наһаа үчүгдүк хөбү этэр, наһаа хөптөөхтүк этэр, ол гынан баран холобура бэйэтин олоҕун ылан көрдөххө иккистээн ыал буолбут киһи диэн туохтууллар эбит сөп. Ону ынырыктаахай биир туох буолан турар. Мин эмиэ бэйэм арахсыбыт киһи буоллаҕым дии. Ону били туох диэн этэ сатыыбын. Олоххо араас буолар. Эн оннук бу олоруохтааххын диэн бараҥҥын киһини маннык хаппахчыга хаайан бараҥҥын үйэм тухары олоруохтаахпын диэн санаанан халайтар хороҕор сыыһа диибин мин сөп. Иккиһинэн була маннык этии баар эбит. Бу дьэ наһаа үчүгэй хаха иһирэ барыта түмсэр, хаха дьоно барыта түмсэр арчы дьиэтин Дьэ иккис этээһин ылан онно бизнестыы олорор диэн этии бар. Инньэ холобура эн хайдах саҕалаан эппиттиин этэй? Дьитини буллаана бастатан туран мантан хаалыахха. Критика диэнтэ. Критика диэн наһаа дьиктилэрдээх. Өскөтүнэн өйгүнэн эккинэн сылдьар буллаххына, онно боксер курдук утары, утары дайбаһан иһэҕин. Онто ийэ куккун иннигэр илдьэн сылдьар буоллаххына, бу киритикэлээбит киһини кыра оҕо курдук наһаа таптыыгын. Оччоҕуна буоллаҕына, кини хайдахтаах да хаҥарбыта, эн ийэ куккунан кадыры илгэлээх баайтык тиийэн кэлэр киһиэхэ. Киһи онтон өһүргэммэт, кыыһырбат. Итини Христос эппит эбит. Бу биир хыҥааххын оҕустахтарына, иккигин тоһуй диэн. Өскөтүнэн ийэ кутуҥ уһуктубатах буоллаҕына, кыайан тоһуйар кыаҕыҥ утары дайбаһан киирэн бараҕын. Онтон киэҥинэн-куоҥунан ылыннаххына, оччоҕо буллаан итинник дьиктитик киирэр киһиэхэ. Толоругунан ылыннаххына, бүтүн оҥоһуугунан ылыннаххына. Онтон ити айылҕатынан биир маннык өйдөбүлү итини дьүөрэлиэххэ. Киһи кыаҕыттан, күүстээх киһи күүһүттэн, кыахтаах киһи кыаҕа бэрдиттэн наһаа эйэҕэс буоллаҕына, наһаа үчүгэй энергия таххар. Онтон быһаҕас киһи күүһүрэ, кыаҕыра сылдьар буоллаҕына, наһаа дьикти төттөрү энергия кэлэр. Ол иһин буоллаҕына дьити эйгэни ылан көрүөххэ. Киритекини киһи хайдах ылыныахтаах. Толору киһи наһаа үчүгэйдик ылынар. Толорутук ылынар. Онтон иккис кэргэн диэн. Иккис кэргэн диэн ити наһаа үчүгэй ыйытыы. Наһаа үчүгэй ыйытыы. Киһи толорутуттан элбиир дэлэйэр, эбэтэр быһаҕаһыттан ыһыллар, тоҕуллар, буорайар. Иккиэн аҥы ыҥылар ити. Ким эрэ кыамматыттан бытарыйар, ыһыллар, олоҕу мөкү буолар, ким эрэ толорутта, толорутуттан өссө элбиир, дэлэйэр, өссө кыаҕырар. Ол иһин буллана итиннэ өйдөһүү наада. Ити эйгэҕэ. Итиннэ ыйытааччылар бэйэлэрэ сыаналаатыннар ити тылы. Үһүс ыйытыыбыт туох диэн этэ? Арчы дьиэтигэр бизнес оҥоһунна диэн. Да, айылҕатынан туох барыта мин өйдөһүүнэн бара турар. Ылсыы берсии сокуона диэн. Ол иһин буллаҕына киһи тугу биэрдэҕинэ оччоҕуна эрэ ылар. Төһөнү биэрбититтэн оччокуйу ылар. Эн маны буор босхо кимиэхэ эрэ кэпсээ эрэ маннык кыһалҕалаах киһиэхэ төрүт да кулгааҕар Мауннукканан баран бары истиэҕэ ээ хөпкэттиҥ диэн уонна таххан бэйэтин кэринэн бара туруоҕа. Онтон туох эрэ харыстыырын биэрбит буоллаҕына, хараһыйарын утары уунан туран, ол аата ылардаах киһи биэрэр. Эбэтэр биэрэрдээх киһи ылар айылҕатынан. Онтун хөпкө өйдөөн мэнэйдэһиитин утары уунан олорон кэлбит киһи ол киһи төһөнү биэрэри оччону ылар. Ол иһин хаччы ылааччыга буолбакка, хаччы биэрээччигэ буолталаах ити. Айылҕатынан. Онтон буоллаҕына бу арчы дьиэтин биһи манна диэтэххэ эмиэ мэнэйдэһэн олоробут. Уот, күөс, нолуогуҥ, биһи тэрилтэбит, урут ИП диэн этим, билигин НКО диэммин, ол иһин барыта билигин эмиэ отчуоттаах документнаах тэрилтэ үлэтэ буоллаҕа тэрилтэ буоллаҕа биир өттүнэн ылан көрдөххө дии. Билигин биһи ити кут үлэтин кытта хитимнээх семинар тэрийэбит кэргэмминэ. Өскөтүн мин иккиһин кэргэмминэ таам буолар итинник семинар тэриллиэ суох этэ. Ол иһин көрөрүн ханнара куһаҕан курдук гынан баран ханнара үчүгэйи такан кэлэр. Ол үчүгэйин түмүгэр биһиэхэ айылҕа оҕо биэрэр. Ол оҕо биһиэхэ сүбэһит буолар. Кини сүбэлиир наһаа элбэҕи биһи хайдах туох үөрэҕи үөрэтиэхтээхпит туһунан. Да. Ити туспа эйгэ. Ол иһин буоллаҕына ити ийэ күүс, эр күүс дьүөрэлэспитин түмүгэр айылҕаҕа наһаа элбэх кистэнэн турбут эйгэлэри биһи манна холбоотубут. Ол семинар буолан хаалла билигин. Онно били баҕаларынан дьоннор ийэ куттарын бу тоҕо биһи итэҕэспитий, быһаҕаспытый диэн кэлэн бараннар, ону үс куту хайдах хитимнээннэр, дьүөрэлээннэр олоххо уйгулаах, быйаҥнаах, дьоллоох, үптээх-хаччылаах, дьиэ кэргэннээх, ыччаттаах, оҕолоох, көлүөнэлээх, ситимнээх бу кэлбит олохторун мүччү олорбокко хайдах сөпкө айылгылаах олороллоругар эппиэт ылаллар, интилэрин арыналлар, олоххо таххаллар, урут буола турбуттара кытта хырай-хырайга көсөллөр, Уонна ол билигин арыллыбыт куттарынан бу ситуацияны хайдах кинилэр бэйэлэригэр хөп үчүгэй өҥ быйыҥынан эргиппиттэрин туһунан. Ити биир эрэ семинар буолбута, хас да семинар буолар уонна буола маннык кэмиттэн кэмигэр олохторугар дьиктилэр буолан истэхтэрин аайы дьоннор манна кэлсэллэр. Кулууп курдук буолан хаалла бу. Уонна киэһэ манна чэй кимиэхэ туох дьикти буолбутай Урут тугу өйдөөбөккө сылдьыбыт, манна күөл да күл буолабыт. Урут маны да өйдөөбөккө сылдьыбыт эбиппин диэн. Онто билиитин өйдүөхпүттэн миэхэ мантым уларыйда, ону маннык гынным, онно кэргэним маннык буолла, бу үөрэҕи ылбыппар оҕолорум миэхэ бары сыста түстүлэр, иҥин диэн курдук наһаа үчүгэй интэриэһинэй кэпсээннэр таххаллар. Онон дьэ ийэ куту уһугуннарарга дьулуһуохтаахпыт. Оттон ити уһуктуу, арыныы диэн тыллар хайдара ханна эрэ ыраах паай баары наһаа эрэйдээҕи үлэлээһини кытта ситимнэхтэр. Ситимнээх курдук. Ол иһин буоллаҕына биһиги бэйэни билинии диэн ааттыыбыт семинары. Бэйэҕин билинниҥ даҕаны эн ким буоларгын билэҕин. Эн Николь да буотаххын, киһи да буотаххын, айылҕа оҕото да буотаххын, өссө атын бар. Ол атыны кытта маннык хитимҥин Этиҥ-ииниҥ ону кытта сыһыанын ситимин эрэ дьүөрэлээтиҥ даҕаны, олоххо дьиктилэр буолан киирэн бараллар. Остуоруйалар диэн ол иһин айыллыбыттар эбит. Ити дьиктилэр барыта ити кистэлэҥ күлүүстээхтэр. Итинник. Ол иһин ити бу иккис этээспит бу семинар уйата буолан турар. Семинар уйата. Бу манна халгына, бу бэлиэлэрэ, Бу биһи хаҥырар дорҕооммут, ырыабыт, эйгэбит барыта бу манна сааһыланар. Ити сааһылаан баран биирдэ дьону киллэрэр манна. Ханна эрэ ылбыт туохпутугар буолбатах. Мээнэ ыһыллан-тоҕуллан турар кулуупка буолбатах. Үҥкүү-битии буолан аурата диэн хаалбыт халгыннаах дьиэҕэ буолбатах. Эйгэ оҥорор киһини. Ол эйгэни дьоннор куттарынан ылыныахтаахтар, билиниэхтээхтэр, иҥэриниэхтээхтэр, кэҥиэхтээхтэр. Ити эйгэтэ буола турар. Ол иһин буоллаҕына, билигин маннык өйдөбүл кэлэн, мин Куппунан хүрбүнэн инникибин наһаа элбэҕи көрөр этим оҕор дэхпиттэ. Ол иһин бу олохпор бу баччааҥҥылы буолан кэлбит барытын көрбүтүм. Оҕор дэхпинэ көрбүтүм итини. Уонна оҕор дэхпинэ көрбүтүм бу хаха иһэригэр наһаа элбэх омук кэлэрин. Билигин омук кэлэриттэн наһаа куттаналлар диити. Дьиҥэ билигин кэлээччи омуктар барыта туристар буолуохтара. Ол туристар буоллаҕына духовнай туристар буолуохтара. Паломничество курдук. Оннук буолуоҕа. Ол аата биһи көннөрү духовноспыт үөрэҕэ буолбатах. Бу олоҕу биһи хайда ылынан олоробутуй бу итии дойдуга уонна тымныы дойдуга. Хайда ылынан олоробутуй, хайда дьүөрэлиибитий, ону маннык иҥэринэ, онно даҕайса, онтон бэриһиннэрэ, онно холбоон биһи ийэ куппутун кытта хитимнэһэ кэлиэхтэрэ. Билигин Индия бараллар этэ дии. Онтон ити лаама этэр дии, Далай Лама. Хакаҕа тииригэр барыҥ дии, бээҕэтигэр бар дии кистэлэ. Күүскү туоххут бээҕэтигэр барыҥ бар, онтукутуттан ылыныҥ диир. Оттон баанга туох диири бу хотугу дойду олоҕу көрүүлэрэ киһи аймахха улахан суолталаах буолуоҕа диирдэ. Ол иһин билигин ити бэйэ-бэйэбитигэр дьиҥ кырдьыгы, дьиҥ билиини, дьиҥ итэҕэли, дьиҥ бэйэбитин билиниибитин билигин күүһүрдүөхтээхпит биһиги. Оннук маннык ким эрэ хаһан эрэ үөскэппит, айылҕатын кутун ылынан баран үөскэппитин эгрегор быһыытынан итэҕэл оҥостон баран ол арамкатыгар киириэ суохтаахпыт. Бэйэбит чувстволарбытын, бэйэбит куппутун сөпкө арыннан иһиэхтээхпит. Оччоҕуна билигин үс итэҕэллээхпит диэбиһи. Рак шу кэлиэбэт курдук биир буолан хаалар. Ким да аатын ким да быдьыспат буолар. Ким да ол киһиттэн үөрэммитим диэбэт буолан хаалар. Барытын айылҕаҕа баарын бэйэм билэрбинэн ылына сылдьабын эрэ диэн буолар. Ол онтуларбыт ааттара Айыыһыт диэн эбит. Ити кэлэ турар мин хатабылым Иэйэхсит диэн эбит буотта диэн буолар. Итини бу миэхэ баары дьөһөгөй дииллэр эбит ээ диэн буолар. Ол ханна эрэ баран дьөһөгөйү көрдүү сылдьыбаттар, ханна эрэ баран хотой айыыны көрдөһө-көрдөһө миэхэ аҕал диэбэттэр. Бэйэлэригэр баары Хөпкө өйдөөтүлэр даҕаны айылҕа барыта баар буолан хаалар. Ол иһин итинниктэри ыллыбыт да итэҕэлбит барыта биир буолан хаалар. Ол иһин мунньаҕынан, лекцияннан, атааннаһыыннан, өйүнэн итэҕэли биһи түмпэппит. Хайдах да түмпэппит. Баччааҥҥылы түмэ сатаатыбыт барыта ыһылла турар, түмүллүөхтээҕэр өссө бытарыйан иһэр. Ол иһин барыта ити үс кут холбоһуутунан, хитиминэн, ол кэҥээһининэн, ол тапталынан, иэйиитинэн сахалар түргэнник хомоҕолоһуохтаахпыт. Ити кэлэр дьоннор дууһалаах эрэ буолбаттахтар, үптээх-хаччылаах ити эйгэҕэ эмиэ биһиги баар буолуохтаахпыт. Аны урукку өттүгэр олоннон бара турбут сүүрүгү биһи манна тардан ылыахтаахпыт. Ол барытынан барыстаах буолуохтаах. Биһи бэйэбитин киһи быһыытынан, норуот быһыытынан билинэрбитигэр. Дьоҥҥо-сэргэҕэ дьиҥнээх айылҕа быһыытынан биһи арылламмыт дьоҥҥо хабыдыаллыырбытыгар культуранан искусствонан эрэ буотах духовнаһынан эрэ буотах киһи быһыытынан айылҕа быһыытынан дьайарбытыгар уонна үп-харчы тардыытынан биһи бэйэбит эмиэ уйгулаах уйаҥнаах буолуохтаах ону хатааччылар ити бастакы семинардартан хомуллан таҥыллан оҥоһуллан наарданан эрэллэр били ити хиттэҕинэ хоттоҕуна айылҕа бу сигналы хабан ылар Ханна сиппит-хоппут баарыгар итэҕэс-быһаҕас түмүллэн киирэн барар. Айылҕа билэр этинэ. Ол иһин биһи Баланс оҥорор. Да. Онон биһи хахалар биһи ийэ куппутун, алгын куппутун, бур куппутун араарбакка биирдик дьүөрэлээн кээһэн бараммыт ити курдук бары биир буоларбытын, биир эйгэ буоларбытын билинэммит айылҕабытынан алгыс курдук олоруохха иһинде. Биһи сахаларбыт манна атаҕастатыа суохтаахпыт диэн национальнай соҕус боппуруостар билигин да тураллар. Бу күн бүгүн оннук холобура событиялар буолар тураллар дии. Бу тоҕо маннык тахан кэлэрий бу наһаа мин сахабын диэн өрө тутар хана баҕа атаҕастатыа суохтаахпыт иҥ диэн хана бэйэни сэнэниттэн кэлэр дуу бэтэр Ити Тоҕо наһаа өрө тутуохтаахпытый бу именно омукпун? Атын Ити эго диэн буолар. Эго диэн. Ол это киһи бэйэтин эт-сиин эрэ быһыытынан ылынар сылдьар буоллаҕына, мин эрэ үчүгэйбин диир наар. Бэйэтэ атаҕастаныан баҕарбат. Мин эрэ үчүгэйбин, мин эрэ билэбин, мин эрэ итэҕэллээхпин, мин эрэ күүстээхпин, мин эрэ хатыыбын диэн эго итинник чабыланар. Чап кут диэн буолар ити. Онтон киһиэхэ ийэ кута баар буоллаҕына, Киһи чаба суох буолар. Ийэ кутуҥ диэн эйигин наһаа элбэҕи кытта хитимнээн кэбиһэр алыптаах ити айылгы күүһэ буолар. Үс кутуҥ диэн ол иһин наада киһиэхэ. Үс кута хөпкө холбоммут дьүөрэлэспит киһи хаһан даҕаны чабынан сылдьыбат. Мин бэппин диэбэт, мин эрэ норуотум күүстээх диэбэт. Ити итэҕэлтэн хэрии буолар дии. Үгүс хэрии итэҕэлтэн буола турар. Мин бэппин дии, мин норуотум үчүгэйиттэн диэн. Ол иһин билигин биһи олохпут чараас эйгэтинэн көтөҕүллэр күүһүнэн ити уларыйан иһэр. Квантовай скачок иһин диэн это билин киһи барыта истэр, билэр. Бириэмэ түргэтээтэ, чараас эйгэ түргэтээтэ. Ол иһин дьоннор ийэ куттарын илдьэ сылдьар дьон наһаа элбээтилэр. Ылыммыт дьоннор, ыһыктыбакка сылдьар дьоннор, эбэтэр сүтэрбиттэрин булан ылан, олонтон дьоллонон олохторо уларыйан хаалбыт дьоннор бааллар. Ийэ кут иэйиитинэн. Доруобуйалара тупсан хаалар. Быраастар аккаастаабыттарын кэнниттэн Дьэ биирдэ ийэ кутун тапталын бэйэтин мин эрэ эт-сиин буолбатахпын тула эйгэбиппин диэн ону кытта дьүөрэлээн баран этин-сиинин толору күүһүнэн хайҕаан таһааран чөл буолан хаалар дьоннор бааллар. Ол иһин ити сүрдээх алыптаах эйгэ этэ. Онтон бу материальнай үс куттаахпыт дии. Ол эбэтэр киһи иһин биир духуобунаһы көстүбэт эйгэни кытары материальнай олоххо материальнай дойдуга олорор буоллахпыт дии билигин холобура ол иһин элбэх киһи байыан баҕарар элбэх киһи үпкэ-харчыга талаһар ол үпкэ-харчыга талаһан дьэ ким эрэ үтүктүөн да сөп ханнара баран ханнык эрэ рамкаҕа киириэн да сөп онтон хаччы энергията материальные блага диэн нууччалыыта дии үп энергията ханнык хайдахха кэлэрий вибрацията хайдаҕый көрөр тугу киһи хаччыга хамначык буолан хаалыан сөп Эбэтэр хаччы көтөҕөр үтүө күүһүн кытта ситимнээх буолуон сөп. Ол иһин бұл этини сыһыан, богатый диэн буох диэнтэн кэлэр диэбит этэ. Ол иһин ити киһи үс кутун хөпкө дьүөрэлии туппут буоллаҕына, эн бу айылҕаҥ уйгутун барытын хөпкө эккин-сииҥҥин кытта ситимнээн сылдьаргар Ол мактала, энньэтэ, манньата, уйгута, быйаҥа ити үп-хаччы диэни кытта сыһыаннаах. Онтон эн ити кутуҥ-хүрүҥ арыллыбакка сылдьар буоллаҕына, хаччы баар буоллаҕына эрэ мин дьоллоохпун диэн хаччыттан кэлэр тугу эрэ атыылаһар, ким эрэ оҥорбутугар, ханна эрэ айаннаан тиийэр, сүүрээннэргиттэн эрэ дьоллонор буоллаххына, ити наһаа кыра энергия. Кыра. Ити быстах. Эт-сиин эрэ таһымына. Маннык дьоннор ханна эрэ баран кэллэхтэринэ, хаччы күүһүн туһаннахтарына, ол күлүм гынан ааһар түгэннэртэн эрэ дьоллоноллор. Ол дьоллоро ол түгэн бүттэ даҕаны эмиэ урукку халыыптарыгар урукку үлэлэрэ, эргэ харгыталара ол кэлэн эмиэ ханаа батталах, аны хаһан хаччыланалларын, онто ханна баралларын, ону кэтэһэннэр бу бүгүҥҥү туруктарыттан, уонна ханна эрэ ол хаччы көмөтүнэн туора буолуохтаах икки ардыгар кураанах хаалан хаалаллар. Ол кураанах хаалаллар даҕаны кинилэр үс куттара ол аата ыһыллан хаалар. Эттэрэ манна олорор, токкуйдара буоллаҕына атыйырга олорор, ийэ куттара буоллаҕына о ханнык эрэ быстахтык ылар чувстволара ханнара Анапаҕа да Кипрга да сылдьар. Үс аҥааһыллыбыт рак шука лебедь курдук барбыт киһи. Туох аньыы үлэлээх буолуоҕай? Дии. Тугу гыммыта барыта илиитин таһынан буолар. Ол иһин бу манна ити көрдөххө это общественный тэрилтэ үлэлиир, услуга оҥорор араас эйгэлэр. Мин көрдөхпүнэ үксүн хахтарар олорор. Олох аҕыйах киһи кутунан хүрүнэн манньыйан, астынан, дуоһуйан үлэлии олорор киһини олох эдээҕи көрөҕүн. Ону көрдөхпүнэ наһаа үөрэбин. Оннук киһи аттыгар туран бу киһи хайдах үлэлиирин наһаа оннук одуулаан көрөбүн. Тоти кинигэ барыта бар. Онон дьиэ ууйа сылдьар киһи наһаа дуоһуйан, астынан, хамсанан бу ыраастыы сылдьарыттан кута маннык уһукта сылдьар, оннук үлэһити көрөр, эбэтэр офиска наһаа үчүгэйдик бу киһини кытта хитимҥэ киирэн үлэлии олорор киһи барыта толору баар, ол оҥорбута барыта дьайыылаах, күүрүүлээх, онто аны киниэхэ били киһи таптыыр үлэтин дьарыгырдаҕына хылайбат дии. Эрчим киирэн иһэр киһиэхэ. Онто сөбүлээбэт үлэтин үлэлии олорор киһи энергиятын ыһан баран киэһэ өлөрдүү хылайар дии. Инни көрөр дьиктиргиирбин наһаа сөбүлүүбүн. Оччотугар оттон маннык диэн түмүккэ кэлиэхэ сөп дии. Бу борустуой үлэ, куһаҕан үлэ, оо дьэ оннук диэн намыһах оҕус идэлэр диэн хуохтар. Биһи бэйэбит сыһыаммыт оруол оонньуур. Саамай холобура туохтаах буоллаа дии. Үрүҥ үлэ диэммит ити биһи эгобытыгар, чаппытыгар гордыняҕа киирэммит, үрүҥ үлэни батыспыта буоламмыт, хара дьоннор буолан хаалабыт. Бүтэһигэр эн үрүҥ үлэ үлэ үлэлииргин айылҕа хара диэн көрөр. Төттөрү көрөр. Онтон хара үлэттэн дьоллоно сылдьар киһи хара үлэлиир, уонна үлэтэ барыта түмүктээх. Хас биирдии сотон ааспыт сирэ ырааһыран иһэриттэн дуоһуйа сылдьар. Хас биирдии тугу эрэ манна сааһылаабытыттан ол онтон төттөрү энергиятын маннык буолар буолаат. Хара үлэтэ буоллаҕына айылҕа көрөрүгэр үрүҥ буолан хаалар. Онон биһиги көрөөччүлэрбитигэр айылҕа тапталынан уонна айылҕа бэйэтэ буоларбытын өйдөөн олорорго баҕара хаалабыт. Ыйытыктаргытын суруйуҥ, санааҕытын үллэстиҥ диэн биһигини бииргэ буоларгытыгар ыҥырыахпыт этэ. Оннуттан аныгыс көрсүөххэ диэри диибит. Көрсүөххэ диэри.